Cash den man lihe. Instacash. Cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di Lotto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenatomiña ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan bo bitinan i papia ku dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale. keshi riba dje p'e komplet'é. Ora e hamber bèl, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Sabor ta kandela dela, Taco Bell tin e ko dominá. I un por kompará, lef mas den karnaval. Ora e hamber bèl, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes i lef mas. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo plan tin man. Baconator fans, check esaki. Wendy's a duna e net un toke extra. Nobo, nobo. Teriyaki Baconator. Ku seis strip di bacon. Teriyaki Baconator. Un toke Hapones. Teriyaki Baconator. Ta Wendy's di mes. Por tempo limita. Ban buske. Teriyaki Baconator. Dushi. Teriyaki Baconator. Wendy's, different inside and out. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. It's a Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true. E Pasco aki bo deseo por bira realidad. Cu un prestamo sin gastonan adicional di RBC, lo bo tin cinco oportunidad pa gana te hasta 5000 dollar. It's a Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true. Pa mas informacion subi rbc.com slash Caribbean slash Christmas cash, suheto na criterionan normal di prestamo, condicionnan ta aplicabel. Hey Matilda, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon ba hañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25. Telefon pa adulto mayor. Bida ta mihó ku un bundle! Risibí data èkstra dediká na TikTok, Netflix i YouTube, yamada sin fin di Digi pa Digi, 50 minüt pa yama otro numbernan lokal i mensahe sin fin pa social media. Aktivá bo Prime Bundle Ultra di shete dia via My Digicel app pa 33 99 florin. E bundle nòps nòps di Digicel ta duna bo asina mas balor ku nunka! Solamente riba Aruba su red favorito, Digicel. Mihó konektá. Feliz merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Awe nos ta riba Dia Internacional di Derecho di Mucha, 20 di november. Un dia cu yen di actividad riba caya pa nos muchanan y por a mira fi trempan caba e trip ku ta andando rond na diferente skol kaminda bo ta haya diferente di nos departamentonan manera ambulans, brandweer, polis etc. Tur ta dunando un presentashon na e hobennan aki entre otro ku e figuranan mas konosí. Laga nos gradisí Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa pa resi dia ku nos tin nos dilanti i un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho. Redfish awe ta será, mañana ta habrí ku bo piská fresko, bo champou, bo pargo, filet, mochi, tambe bo ta haya kabaron, kalkó krioyo, tur esei nan ta prepará pa bo aya na Redfish. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Nan tambe ta habrí awo i nan ta warda bo pasobra nan tin kumindanan ku ta wòrdu saká bo dilanti, estilo buffet, bo dilanti. Djesun sinkuenta kaba bo tin bo kuminda. Djesdos sinkuenta i djestres sinkuenta tambe. Pasa un rato, buska bo kuminda, aros, batata, bo por kis pork chop, galiña, tur esei, kòt smòl, pasa un rato nan ta warda bo. Wendy's, Wendy's tin su restaurante ku drive-thru i restaurant. Anto bo por haya awor aki bo galiña asá, bo salada, tambe bo por haya baked potato i sandwichnan sabroso. Bishita Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant, restaurant chines, awe djaluna nan ta habrí. Meskos den fin di siman, hopi hende kome dushi, nan ta druk druk, nan ta sirbi pueblo manera mester ta. Esei ta Kowloon Restaurant, 582 49 50, yama hasi bo pedido di kuminda n'e momentonan aki. I tambe bo por pasa un rato bin come dushi, bin come bo kowloon soup, wonton soup. Bo ta haya tambe bo cut small, bo pork chop, bo roast chicken Chinese style. Bin bishita nos un rato na Kowloon, nos ta ei pa bo i nos ta warda ariba bo. 582 49 50 pa hasi bo pedido via telefon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. E ta keda na Coral Plaza, number di telefon dos ochenta diesinco diesinco. Nan tei, nan ta habrí i bo por pasa wor aki, bo ta haya bo sopi i bo por kis entre dos kuminda pa bo saboriá. Kushina di Tuku tambe ta habrí, Kushina di Tuku tambe ta habrí i nan tei ku nan servisio na Kushina di Tuku. Bai bishitá nan un rato, Kushina di Tuku ku ta habrí i. I nan tin nan special. Bo por yama nan 568 8566. 568 85 66. Kushina di Tugu ta keda pariba di Cheng Supermarket na Bubali. Pasa un rato nan ta warda bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo ta haya sop ku ta bini den diferente tipo di pan. Horna den Subway mes, fresco. Tambe bo ta haya bo wrap o bo salada. Pasa Subway, kome fresco i saludabel tur dia. Café Marilí. Ta keda nèt pa nòrt di Retorno di Ponton, kumindanan krioyo, rubiano, lengi baka, kabritu stobá, 583 1889. Marina Pirata, seis or di atardi e ta habri. E ta warda bo na Spaans Lagoon pa un servisio di piská sabroso ku abo por saboriá. E five star soup, tremendo. Bai bishitá nan un rato e tardi seis or i saboriá un bon kuminda. 585 71 50. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Loto di dia su jackpot awe djaluna bira 53 mil florin y e ticket ta costa solamente dos florin. Mañan bo chance t'ey pa bo gana un total di 825 mil florin cu Mini Mega Plus y e Loto 5 ta 120 florin cu 4 florin bo por gané. Tambe bo ta kla pa gana plaka di biaha ku Instacash? Awel pasa na bo rebendedor preferí. Asina bo pidi bo Instacash i asina bo tambe tin chèns di gana plaka di biaha ku Instacash. Kòrda riba Multi-X ku ta kosta outomátikamente e mesun suma ku a bo a hunga pa Lucky Tree òf Katochi i asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku biaha ora bo numbernan sali. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing ta kaminda ku abo bo bai pa nos bende bo e shirtnan ku nos tin geprint. Anto loke bo ke nos ta pone riba dje. Nos tin tur size, nos tin e kandidat ku bo ke i e kolor ku bo ke. Marichi Printing, e imprenta di shirt na Aruba. Su mas grandi, su mas moderno. 586 8989. Trabou di embroidery tambe nos por hasi pa bo sin problema. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Un lugá masha dushi me pa bo saboreá un bon kòfi i un desayuno for di shete ora i mei di mainta. Awor mèrdia nan tin lunch. Dushi kuminda nan ta prepará pa bo aya na Eden Garden. Nos ta warda ariba bo. 288 00 90 ta e number di telefon i na Piedra Plat 93 Van Carquest einan nan ta keda. Hardcore Fitness Center ta na Cero Blanco. Bo ke hasi ehersisio? Bishita nos un rato. Bin hasi ehersisio. Bin train. Nos tin hende pa yuda bo i guia bo tambe si tin mester. Sha Wilson Moore. Bo ke tent bo glas di auto? No ta problema. Sha Wilson Moore ta e dokter pa tent glas di auto. Shete, 37, 39, 39. Esei ta e number di telefon i e ta situá na Tanki Flip. Anto nos por tent glas di oficina, nos por bende bo seat cover, nos ta yuda bo bisti seat cover riba asiento di bo auto, stuurwiel cover, adultonan mayor ta haya extra descuento, e pensionado pasa bishita nos un rato. Bingo Aruba tur djadomingo, Aruba completo ta den e gara di Bingo Aruba. P'esei mes, cumpra bo Bingo Aruba. Tur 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 dia pa djadomingo bo ta den wega sinku djatardi Bingo Aruba ta ranka sali i ta miles di florin tin den wega. Miles di florin tin den wega ku Bingo Aruba. P'esei abo tambe por gana plaka ku Bingo Aruba. P'esei hunga bingo, hunga Bingo Aruba i kla bo ta. Bo tambe ta gana hopi plaka i pendiente awo pa e Give Back Bingo durante luna di novèmber ya kaba e teka ta sali esun di shen florin. Bo ta haya seis chèns di bevel, dies wega i bo por gana un total di shen mil eldo, ke men e ultimo wega ta bintisinko mil florin. Esaki ta un kos ku a bai sold out bia pasá. Pero tin diferente instansia ku ta bendiendo esaki. Blue Marlins, bo por kumpra karchi serka nan. Bo por kumpra tambe, pasobra nan ta yudando tambe e instansianan, organisashonnan. SPO, Maria Goretti College tambe bo por kumpra. Bo por kumpra tambe na Lions tambe ta bende. Y asina tin diferente organisacion cu ta bendiendo. Cervez Balashi, cervez, no cervez nacional, cervez Balashi tapa cora, tremendo, cu ta baha bon tur momento. Lucha Towing ta tackle bo auto, 593 41 25, servicio di forklift, truck pa mudamento y tambe tackle wagen, 593 41 25. Carniceria Central, bo ta buscando E karninan fresco pa bo prepara pa un kerstdiner, un Christmas dinner, un cena di Pasco, bai Carniceria Central bai busca bo carni fresco. Sí, galiña, carni porco, carni baca, pa sopi, tur esey nan tine pa bo na Carniceria Central. Tambe Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. Laboratorio Familiar, 583 14 15 ta e number di telefon. 583 14 15. Haci bo test di sanger na un laboratorio acredita cu normanan internacional. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino cu abo mester bishita pa bo hunga bo weganan di mes y wega di jackpot. Turista y localnan ta gusta bishita Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. De Olde Molen ta warda bo te cu tres or di marduga den siman y te cu cinco or seis or den weekend. Nan tin bon ambiente y tambe eynan bo ta haya bo cushina completo pa bo saborea bo coy come mientras cu bo ta disfruta. di loke ta e ambiente ku tin aya na Olde Molen. Foodfed i Birkenstock. E ta keda riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. 583 35 11, bo por yama nan pa bo hasi un sita tambe na Backstage Salon. Dikon? Pasobra einan bo por hasi bo manicure, bo pedicure, tambe bo por hasi facial, bo por haya bo massage, spa, tur esei bo por hasi aya na Backstage Salon den Dòkter Henriquestraat. Hasi bo reservashon awe, 583 35 11, òf si bo ke un bo regalo pa interkambio di Christmas durante Christmas dinner, fin di aña, awel e ora ei bo por bo por buska un kadó bon tambe, anto laga e persona mes eskohé su regalo. La Moderna ta pa kusi pueblo, nan tin paña pa henter famia, tende? Sí. E konfirmashon awor, tur hende mester ta bon bistí. Temporada di Pasku, Christmas dinner, tur hende mester ta bon bistí. Kamisa nechi, karson, faha, dashi, sapat Florsheim. I p'e dama tambe di mes. Sapato bo mucha tambe tin, faha tambe. I tambe kòrdando bo riba e flus pa bo yu. I tambe blusa, shimis nechi pa e dama ku ke lusi den e temporada di fin di aña. Na La Moderna bo ta haye. Pasa bishita nan un rato. Do It Center. Do It Center ta na Sabaneta, e ta keda tambe na Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Nan tin un tremendo servisio, mi mes a pasa nan i nan ta yuda bo nechi manera mester ta i tur kliente nan ta dun'é e bon atenshon ku nan tin mester. Anto bo mester material pa instalashon di koriente, bo mester ròt pa welder, bo mester skruf, klabo, sement, Palo, Wel, nos tin tur pa bo aya na Do It Center. Na kualke un Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Esei ta Super Do It Center. I kòrda riba number un bintisinko. Esaki ta number pa adultonan mayor. Number pa adultonan mayor. Si bo ta sinti bo mes bo so, yama un bintisinko. E number di adultonan mayor i tambe nan ta bisa bo unda tin aktividat. Pa asina bo tambe partisipá komo adulto mayor. Bon ta bo so nunka. Nan tin aktividat pa bo. Wington Home Center. Bo tin un restaurant, bar òf bo kushina na kas ta bushí di ekiponan pa bo prepará kuminda, sirbi kuminda. Awel e ora bo tin ku bai na Wington. Kuchú, fòrki, weya pa traha tur tipo di kuminda, tayó pa sirbi tur tipo di kuminda, glas, kelki pa sirbi tur tipo di bebida i tambe. Mas ariba nan tin un lugá ku tur e mueblesnan ku abo tin mester pa bo abri bo aña, un sèt di sala nobo, un sèt di komedó nobo, un kushina ful armá, bar di kwartstone, granit, marmer, nos ta fiksa pa bo tambe. Tambe Na Wington Home Center bo por pasa bishita nan y nan ta deliver tur loke bo mester. Kashi pa bo kas, kashi pa bo kamber, spil, arma bo baño, tur esei nos por hasi pa bo na Wington Home Center. Pasa bishita nan un rato, laga nan yuda bo. Sinta ku nan, laga nan splika bo y mustra bo tur loke nan tin y kiko ta e servisio ku nan por duna bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bishita nan un rato. Bai buska bo airco pasobra luna di november ta kabando y bo tin ku aprobecha di e Black Friday full november na Cool Squad. Full november tin Black Friday. Bai bishita nan, buska bo airco na bon prijs aya na Cool Squad ku ta keda na Wexero Preto. Candle oil, miho azeta, bòter kòrá, tapa preto. Nos tene pa bo. Candle oil, bòter kòrá, tapa preto, den tur supermerkado bo ta haya candle oil. E miho di mundu! Candle oil. Clean Wheels, laba bo auto. Yama nan awe, shete 36, 91 91 i nan ta laba bo auto pa bo. Big Wheel Lottery ta loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra, premionan bon pagá. Esei ta Big Wheel Lottery. Kumpra bo diario, Super Four i Super Five. Ecotec, Bo mester baki sushi? Usa prepará. Buska bo baki sushi for di awor ki kaba, pa asina bo prepará chapi, kòrta mata, bende tur taki den den ma den baki, pa asina nan bai kuné. Esei ta e servisio special awor ki riba baki. Ecotec, yama nan. Taco Bell, bo tin gana di kome algu dushi? E mihó fast food, esun mas gustá pa grandi i chikito, ta Taco Bell. Santa Cruz, patras di korte na Kinikini Building i tambe riba Sasaki. Bo ta haya restaurant y drive-thru habri. Saborea bo chalupa, bo hard taco, bo soft taco, bo fiesta fry supreme, bo quesadilla y bo burrito y tambe bo chalupa. Esey ta Taco Bell. Autocar, bo mester auto di coriente, auto 100% electrico, bai cu e mundo, bai cu innovacion. Awor bai Autocar, bai cumpra bo auto, laga nan ser un deal pa bo mesora, pa bo haya bo auto na Autocar. Autonan cu ta core ariba coriente. Autocar ta warda bo pa seal the deal mesora. Campeon ta warda bo, Campeon Self Service tin bo mulato, probecha pasobra mulato a cuminsa drenta y bo mesa. E ta bira skars na dado momento ora ku tur hende kuminsá kumpra i prepará pa nan temperá nan piská sabroso pa e temporada di fin di aña. Pa un Christmas dinner, un tremendo piská temperá ta baha bon. Anto e mulato ei bo tin ku usa. Anto na Kampion bo ta haya e mulato. Bai buska di bo na Kampion. E mulato fresko Kampion tine pa bo. Bai buska bo mulato kòrtá na mochi. Bai buska bo pargo piská kòrá. Kòrtá na mochi piská kòrá. Tambe bai buska bo piská kòrá di plato, piská kòrá di plato, skamá habrí. Bai buska bo dorau, mahi-mahi, mahi-mahi, tambe t'ei pa bo. Bai buska bo brazí na Kampion. Ke men un tiki di kada un, abo yega trempan, bo ta haña piská di bo gusto. Bai Kampion. Siboyo pika, temperá. Pan dushi i digidèk, pan dushi i digidèk, hòrná na kas den fòrno. Tambe na Kampion bo ta haya pastechi kayente mainta tren pan, krokèt, hamburger ham en egg, juice, malta, refresko. Tambe na Kampion bo ta haya kònkòmber chikitu pa bo stoba. Nan a kabi haya, ke men abo tin ku probechá bin tren pan bin buska bo kònkòmber chikito na Kampion. Kònkòmber chikito. Bai tren pan buska bo kònkòmber chikito, esun ku bin promé ta haya su kònkòmber chikito. Pascal feliz merdia con cos ta bo? Ata nos aki nos ta bon, nos ta preparando bela, bela cu flashlight. A nos tin coriente. Nos tin coriente, pero nos ta preparando bela cu flashlight pa Cuerpo Policial Aruba. Ramon Arnhem ta cana cu su bela pa awenochi ora cu el mar ranke plok, nan por traha ketu bay. Nan tin nan fox. Mi di cu ne. Korpschef, het lijkt op Suriname. Ta kiko ta pasando rumannan? Bergwensa. E koki ta mane, ta koe mi hende ni Gipsy Kings y e kantika di Captain the ship is sinking. Bergwensa nashonal. Un kuerpo polisial di Aruba el mar ta yega dos trahadó mainta ke trùk ke pins den man pa bin kòrta koriente Di e sentro kaminda bo ta manehá hustisia di bo pais, for di kaminda bo tin ku manehá órden públiko. E koi no ta, e koi no por pasa na Aruba, un pais den Reino Hulandes, un pais drechi. Bo sa ta laga e polisnan pasa na bèrgwensa. Ki mishi! Pero anyway, semper 24 ora dot com, promé kon ta bisa, un ta bèrdat! Ya, un ta bèrdat. Retami, hiba nos korte no. Hiba nos korte. No, despues e di no, e no ta kompletamente bèrdat. Mi a bisa mi kua parti no ta bèrdat. En todo kaso, nos a bai desifrá e kos pa nan, pa nos por yuda polis, paso nos a stima polis tambe. Polis no tin kulpa, no. Polis no tin kulpa den sierto forma. Tin hende den administratie di polis a lèpia si. Big time. Paso si tur luna bo ta paga Elmar ora ku bo ta ta hür Wilhelminastraat for FCCA. So mi ta kere ku ta FCCA, unda Judy Wever ta paga koriente pa bo, ta bo ta ta pag'é. Awor diripiente bo a muda pa parti un bai stel, ba ripará bo no ta haña resibo, pero bo no pag'é tampoko. Ki bo kere? Ta por nada Elmar ta na bo koriente? Mi ke men Anthony Ruskin ta trahando pool nobo den su kura i kas, e mester plaka, bo mira? Pool nobo den weekend a koba, Anthony, awa bo ta grandi ruman, mashin ta koba den kura di Anthony Ruskin, paso A keda lugá pa para e Mustang? Kidó bo Mustang kai den pool, pero ta Mustang di pueblo, no lubida, pero Anthony ta bai na bo e koriente por nada, ni ku bo ta polis, bo tin ku pag'é. A resulta ku bo sa speak e gobièrnu ki ta bruhá pero manera un bòl di hilo sin punta. E plaka, prioridat di plaka pa paga koriente di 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 guardia di polis ta No tei, biaha. no tei. Pa biaha. Pero e ministro Tabata na Francia, ta palé francés. Palé francés. E ta palé francés, ta bia rond mundu. Ves aquella fauteuil allá en el, el, ¿cómo es el lugar? Eiffeltoren. El, el, El Torre Eiffel. Ba bai saca portret. Anochi bo ta pone riba bo, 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 bo status di bo telefon cu mi ta haya bo falta, mi tin friu, bo no tey. Mi sa pa ken el a mand'é, pasobra mi sa tin tres, tres adres. Na un di nan, e ta tira un cor riba status, ma tur e muhernan tur men cu ta pa nan. Pero ruman, laga mi naba un konseho, Rockolicious. Promé ku bo ke hunga Arthur Dowers. Promé ku bo ke hunga Rudy Cruz ke pas deskanse. Promé ku bo ke hunga Watty Vos ke pas deskanse. Mi ke mi ke menshoná mi amigo Andin pa motibonan obvio. Pero promé ku bo ke hunga ministro di hustisia bo tin ku handle kosnan chikito promé. Kosnan fásil promé. Despues bo por handle kosnan di embergadura grandi. Paso Rockalicious. Si ni bo cuenta y coriente bo por paga pa Cuerpo Policial Aruba, ki kico bo bay haci na Francia? Bo bay yuda Francia cu nan husticia? Bo bay yuda polis di Francia? Kico bo bay haci? FBI? Kico? Kico bo bay haci Hulanda? Bo ta kere rond mundo, anto e basico na Aruba, e basico, the very basic, haña un recibo di El Marfin una, pague. Bo no ta hacié. Ora bo bai check, aparentemente e problema aki ta sintá na Directie Financiën. Minister Maduro ta bai Hulanda bisa nan y minister president tambe speech den tur speech speech ke tira, ah ma kos ta bon na Aruba, nos tin un surplus. Claro, m'a splica bosnan djabièrnè, Si bo ta paga nada. Patrick ku Speed tambe tin surplus na kas. Bo ta kobra bo salario, bo ta paga Elmar, bo ta paga web, bo ta paga banko, mi ta paga Randall Cruz mi hipoteek, mi mi ta paga auto, mi ta paga gasolin, mi ta paga nada. Tur komo di ke debe? Klaro, fin di luna mi tin un surplus. Mi tin full mi salario, Pero mi debe intakto. twende. Mi a bai Lian Sons pa tuma e ko riba riba kuenta. Doe het center, mi a bisa mi amigo Frans Monzon, mi ta paga bo otro mañan. Mi yega nunka. Antina, asina di twende por tin surplus. E plaka Wel, den sak. esei ta lokual ku e gobièrnu ta hasiendo. E ta pagando su debenan. Pa mustra bunita ku Hulanda ku no, Aruba doet het goed ho. Sí, klaro, danki ta bin ku yen turista, plaka ta drenta, minister van Financiën ta drumi riba e plaka, pasobra esun ku ta treasurer, e tesorero di Directie Financiën, ku tin ku zòrg pa plaka bai A, pa bai B, pa bai C, awo ta part-timer. E ta traha mitad dia. Na Cocolishi? Na, na, na Directie Financiën mitad dia e ta consehero di Ursel Arends di Cocolishi. Bo por splica mi un treasurer di Directie Financiën un trabou cu mi ke men bo mester tin binticuater ora pa bo hacié. Bo ke bin hacié den cuater ora? Tur e con aki Xiomara a permiti. Anto kiko a pasa ho? E un compania hulandes a cumpra e gebouw. E gebouw ei tem mi por semper spit ta di Seguros Manzoor. Defunto John Manzoor. Tempo nos ta mucha. E nan bo ta bay paga seguro. Ma Seguros Manzoor. Despues el a bira. El a bira. E embahada di Venezuela. Embahada no, como di mi cu consulado di Venezuela. Esei ta ultimo. Venezuela bira medio medio chol house, que nada de che. El a bira lugar airco. Nada de che nese. Nan a bay compra un compania airco, despues nan a bisa nos ta huur gobierno. E doño. Nan paga huur, no? Awor mi splika bo dikon si. Ainda. Nos no por, nos no por kritika tur kos si. Nos tin ku bisa bèrdat. Bueno, mester kaba e trabou si. Loke ta pasa kinan, e doño mester haña un huurovereenkomst. Esun ku ta traha huurovereenkomst no ta Rocco. Rocco ta kere ke por hasi hopi ko, pero su, su, su poder ta yega te ei. Pasobra tur loke ta E manera autonan di henter gobierno, di polis o, tur auto di gobierno, Wagenpark. e wagenpark di gobierno ta DOW ta manehe. Anto tur gebouw di gobierno, sea di gobierno mes of nan huur e, nan bay huur un lugar pa spit, ta dip ta manehe. Departamento di Infrastructura en Planning, dip. Marilyn Dirksen ta na cabeza hoy en dia. Jaime Cruz tabata riba tabata na kabes pa hopi aña pero nan manda e kas. Nan ta investig'é pero mi tende nunka mas ku a bai ku investigashon. E gobièrnu ki ta kampion pa investigá. E kambia hòmber ki ta nos amigu di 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 DOW ki Bubali Plas, Frank Benita. Seis siman kas, seis siman pasa, no seis siman mas. Bo ta skucha kon a bai, nan a haña algu, nan no a haña nada. Mi ta pa defendé Frank pero bo tin ku bisa kiko tin riba dje. Si bo ta kohe hòmber manda e kas ketu. Jaime Cruz. Seis siman pasa masha aña kaba. Ainda na kas. El a bai diesdos siman pasa kaba. Tin algo, pero en todo kaso dep ta atendé tur huurovereenkomst di edifisio di gobièrnu. Segun polis, dep no a keda kla ku e huurovereenkomst, dus Directie Financiën no ta pagando huur, dus E huurovereenkomst, e doño, paso si Speed Andrade tin un kas, anto Patrick Pascal ta huur e kas di Speed, Speed mester nam un karta ku nos ta nos tin un huurovereenkomst, anto ke prueba i mi ta bai Elmar bisa ke bon ami ta paga e koriente ho. No ta Speed, Speed ta doño di e e pand pero ami ta verhuurder. Pero e e dokumento no ta eksistí. Awo Speed bo no ta bai kere. Kontami. Pero bo no mag hari. Ainda lugar. Bo no mag hari. Dip a manda e huurovereenkomst pa Directie Financiën. Anke tu mi. Dikon? Pasobra ken ta Derksen? Nan konosí. E un firma di un tal Derksen a firma pa dip. Entonces di Directie Financiën disidí ku nos no ta asept'é pasobra ken ta Cruz tin na dip, no tin Derksen. Hesus! Nan no sa mes ku Marilyn Derksen direkteur di dip belast met de leiding. Bruha, me gobièrnu ta. Ay no ruman, e koki ta parse manera ey ègt dit lijkt op Suriname meneer Arnhem met all due respect dit lijkt echt op in Suriname zeggen ze adres, ta mi tata ta konta mi joke no, na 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 Suriname bo puntra un Surinameo waar woont u meneer adres alstublieft e ta bisa bo boom drie dak vijf mata tres e taki nummer cinco mi tata semper gusta joke kenster pero meneer Arnhem dat is dit is nu aan de hand. Directie Financiën no ta acepta e carta di e contract di dip. Bo por imagina bo un gobierno. Anto e compania cual fue a plena 30. Ainda nan paga un luna di huur. Increibel. Nan no paga un luna di coriente. Y nos amigo, ainda falta pa meneer, como e homber di web y nan di Bonaire y meneer Koolman. Ainda falta meneer Koolman lanta verstoon y trae merdia aki, Elmar yega. Ta koe ame gei cu ta canta Basori den tumba di carnaval y di Noord. Ozzy Trump. Ainda, ainda falta pa Ozzy bin trae merdia. Ozzy, polis ta warda bo, ta dal bo un klop. Sali fi Buguruy. Ozzy ta sali fi Buguruy cu su pins bin corta e awa di polis. Cu su crash wrench. Cu su crash wrench. Pasobra nan paga awa, nan paga coriente, nan paga huur. Tur esey, pasobra Directie Financiën no ta tuma un firma di dip. Ora bo ministro firma, tur hende firma. Tumi. Awor mi tin ku konta bo A, mi tin ku konta bo B tambe. E meneer Hulandes un tiki boos. Sí. Hij is een beetje boos, hè, want hij wil een uitbreiding. E minister a primitié uitbreiding. Kua minister? Rakachon. Maar e minister. Pero e no ta e minister di infrastruktura. Ja. Pasobra nan a hür un edifisio sin cellencomplex. Sin lugar pa polis wara nan kona Awo pa colmo dia nan kusa trahe, nan a trahe sin bouwvergunning y nan a kusa trahe ariba un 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 pos ku ta kore bou nan bai di abattoir ku ta ta kore di abattoir pa Y la mar. awoki Rakochon a primiti e homo uitbreiding pero e uitbreiding riba tereno di hende. E uitbreiding ta riba tereno di Benny. Benny tin un tereno nan. Ka di Benny ta. Benny si ven. Ko di hopi aña si ko ta koke la e wor ko di dekadanan prome ke la drenta. Politiek. Ke men en. Prome ku boso kuminsá bisa ku el a fek su mes i boso bai kore bai pone chupadónan dilanti di Gerge, kore bai hasi onderzoek di dia Benny haña e tereno. E tereno tegenover di kai partido ta un tereno di Benny Sivinger. Pero no djawe. Kaminda tin outo di polis ta para na awo ku outonan personal di polisnan ora mi traha E meun polis ku a investig'é ta para awo riba su tereno. Anto Rocco bai bisa e hulandes, no, nos no a uitbreiden, bo por traha sèl, bo por traha kiko, pero. Ora e koe yega dep, dep bisa pero warda tereno di bo, e tereno di land, e tereno ta di Benny Zivinger. Mi por koe e tereno di Benny Zivinger kite. Loke mi ke splika bo oyente, e koki ta mal bruha. Pero bo no por tuma rokochon na mano, boso ta asina e homber ta biba. Bruha. E mete un homber bruha. Ke men bo expect ku den su trabou e ta bon. Pero e ta pone e doló ku mi tin, pasobra na final Speed ku mi ta amigonan di polis, mi ta yu di polis. E bo ami no a mak mei ku polis ta wòrdu humiá dje forma aki. Ke men ròkòchòn entre abo ku Xiomara Maduro. Bosnan a percura awe pa un berguensa nacional. Pa dos tradu el mar cana kibra mainta cu nan cres renche man cu nan pins. No, no, nan pins corta waya. Pa bin corta e coriente di wari polis di playa. Ante e gainan ta haci nan trabou, pasobra Anthony Ruskin manda nan. E polis di cu no, pero wara ruman, bon pa corta coriente aki den, nos tin hende cera aki tras, nos tin hende tra aki den, wara un rato ruman. Bo mester polis. Nos akpol ta crash. Polisnan ta pecho hey reis tambe no di leo leon sin me hulp tambe ke men. E guy ke men hermano ami ta mi trabou mi ta hasi ma bin pa mi corta coriente mi por na bo te merdia un chance. Awel nan nan a spanta pa Anthony Ruskin si paso e doño di e gebouw e meneer hulandes a ranca un careda bay al mar paga e cuenta mesora. Pero paga cuenta pa gobierno. El a pag'é pa gobièrnu pasobra e gobièrnu no por pag'é, no tin huurovereenkomst. E ta un par di mil euro, brother. Un par di, par di mil basta, fe aprel. Nan bai pag'é, anto el a bisa polis, Yori, ami ta manda kobra bo, bo ta paga mi. Dubidá, Ruben. Pero kon polis por pag'é pasobra no tin huurovereenkomst ainda? Ke men ora bai check, na esun directie financiën di no, dip, dip no ta sirbi. Oh, dip ta fácil pa bo dal un palo pasobra nan tin diferente problema na dip. Oh, net esaki dip tin di reglá. Ora dip bisa no, wara te aki. Esaki bai. E di financiën, si, pero nos no a tum'é pasobra ta ken ta Derksen? Ta ken a firma aki? Ke men bèrgwensa. Pero ya, atrobe e treasurer na directie financiën ta traha man na kokolish ki ta traha den ke men. Nan no sa directie financiën ta bruá. Bruá, anto pa boso via. Anto bo sa, ora bo manda e noticianan aki, no hende ta kere ta joke, no. Ki mishi polis? Nan a bai kita coriente na wari polis? Come on! Anto yori bo bai wak den e e e molina di gobernacion, den e e e e e ambtenarij. Esun gusta otro, esun ta gusta esei, esun a bo kara ta berde, a bo kara ta gel. Ta asina ta midi forsa, ta asina ta midi forsa. Awor un midiment di poder entre dos departamento a percura cu awoki ata polisnan keda mane mal mira. Ta meun koki ta pasando awoki cu bon di cuminda di polis no. Hopi restaurant polis bo yega pidi cuminda pasobra. Migracion tur. Nou, gobierno, no ta polis, gobierno, douane, inmigracion. Paso Bo ta overtime bo tin derecho di un bon. Di mi e bal e bal nada. Awo paso te ainda nan hise segun mi nan hise? Mi sa. Mi sa si nan hise. Nos si puntre tin un hende ki tin nos ku sa. Ke men ta biba bo ta bai buska bo bon di kuminda un kaminda tur restaurant ku nan ta pasa mi sa nos a tuma bon di polis nos tuma bon di gobierno pasobra nan ta mala paga nan no ta paga nan debe nos mi sa kuantu plaka pa luna nan largo pero basta nan bai Hulanda subi avion bai Cairo. Bai Eiffeltoren, bai saka potret. Ami ta pone mi mes si hustisia ta mira e konan aki. Anto saka bo som, ba paga, pais Aruba paga abo pa bai Hulanda, kuantu reunion ba atende? Kuantu dia ba keda? Ba bai Francia, kiko bo bai hasi Francia? Bo bai traha? Ku koordinador tambe no? Ba bai Francia, ba. Anto Miss Aruba. Gaña? Si, Irina Cruz. Miss Aruba. Sí, ma tok palabra no kòrda bon, ta ta redashi no. Bo mes a mir'é. Mi mes mir'é, klabá manera bolo preto na brui, djis ku nan a wami i ami por mustra nan mi resibo di KL, di KLM no, ku JetBlue a bai. Pero nan no por, nan no por mustra nan mi resibo pasobra ta nos a paga pa nan. Gobièrnu, pueblo, plak di pueblo. Pero esei Pero ora di Roca, ora bo kabi biaha, ora bo tin un chèns Roca, no tin urgensia, ora bo tin un chèns ku bo kabi biaha, bo kabi bai concert, bo kabi baila, bo bai Francia, ora bo kabi kome bo croissant, por fabor, tuma kontakto ku Ramon Arnhem pasobra e tin un problema chikitu einan ku Anthony Iroskin pasobra Anthony ta kana ku un pinsa ifo i Ramon no ta komprondé pasobra na Surinam nan ta handle kon aki otro ta bin e ta bin afó sa ku su kung fu panda riba Anthony Iroskin di El Mar, pero Anthony ta bisa tene ki na El Mar e kos ta traha masha fácil. Si bo no paga, nos ta kòrta. Si bo fam ta Andrade, bo fam ta Paskel, nos ta kòrt'é ku voorrang. Pero si bo fam ta Arnhem i bo no paga, nos ta kòrt'é tambe. Pero ta un bèrgwensa. E ta un bèrgwensa pa un pais organisá. Pasobra Hulanda, Van Huffelen awor, e lo hari su alma mi mainta no. E lo hari su alma, e ta demostrá lokual Hulanda ta bisando land Aruba masha tempu. Bosnan ta bruá, boso no ta sirbi. Boso no tin regí. Minister president a pèrdè regí riba su gobernashon. Tur mi, Andy Cruz ta na Merka. Na Merka pa pa enseñansa. Ki bo ta bezig kuné, chubato? Kiko bo sa di enseñansa? Tur ta riba un biahamentu, biahamentu, anto e korientenan no ta paga. Ah, Aruba tin surplus, klaro, tur hende tin surplus. Keda sin paga, bo tambe tin un surplus. E luna aki, manera, keda sin paga tur bo debenan, bo tambe ta skibi riba bo Facebook, ami tin surplus den mi kas. Solamente ku mañana mainta Anthony Ruskin ta bin kòrta bo koriente, meneer Koolman ta baha bin kòrta, deskonektá bo awa, i hera bo ta deurwaarder bin saka of e kabes o banko manda kobra bo. Esei ta un otro tipo di surplus. Pero aparentemente ta reglá si, dus e kompania hulandes a bai paga e kuenta di koriente. Schiet gobièrnu voor, ke men polis awor haña voorschot. Pa paga nan koriente pa nan. Anto nan a keda kla. Pero tin mas problema den ruman. No, pero su wak aki, tin koki nan nan, basta kayente aki yòn. No, pero, pero. Tin koki nan nan, e ta ken wak esaki nan? Karta aki nan. E, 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 nan di ku ta un tal, un tal Van Loon ta, ta, ta handle awor e konan aki. Lenny van Loon, Si, hefe di bedrijfsvoering. E ta hasi bedrijfsvoering. E ta kana un hefe, kana regla tur kos. Anto, e, pero tin un otro kon mas kayente tambe, brother. E, awor ki un hefe, un hefe a disidí, ok, aki nan, a disidí di avisá, avp ta bai tin un aktividat, no? Avp ta bai tin un aktividat, un long table Thanksgiving dinner. Anto e ta un sena multikultural di dia di duna danki ku kompromiso pa e bon komun, dediká na un gran matriarka di rancho, Madora Palm. Ta selebrá union di tur e diferente komunidatnan na Aruba. A lo largo kompleto di Avenida Alo Trump nan lo bin huntu den e rancho, e bario históriko, na un mesa largo i bunita dekorá na unda kada stul lo ta lo ta un lugá di unidat i gratitut. E evento aki lo eksponé variedat E rico di cultura y sabor cu lo simbolisa e armonia cu ta defini nos isla. E ta djasabra 25 di november, shetor di anochi. Awor mi ta mira aki nan cu tin un carta cu a drenta caminda cu, ken a firma e koki? Ramon Arem. E me a firma? E me a firma. Jesus. De kopchef. Anto el a nenga nan? Sí, el a manda bisa nan ku e avp ta pidi pa sera e kaminda dilanti kai partidonan. Anto e Ramon ta bis'é ku e mi no por ser'é pasobra e kaminda ei tin hopi outo di polis pará i no por belemmerd e polisnan pa hasi nan trabou. Awo, mi amigo Ramon, e tereno no ta di bo! Ta tereno di Benny! Awo si Benny disidí bisa Benny ku e. lanta mañana mainta loko pasobra Leo Sera e Leo lugá. Leo Leo di rancho ta, ta lanta loko Leo Leo. Check kuné. Si huma. Magina bo mañan e lanta loko asina ki nan bin ku poko baranka. Pone nan, ki nan niun ta para. Akta mi tereno. Anto di kuna bo di para meneer Arre. E ora tantu bai para tu nan auto patras ya kaminda chòl nan ta draai rònt. Ba di kati den dimas mi bai para. Òf pa di patras ya den e parke lòt kaminda Arubus ta ei tras. Patras Aruba Trading. Bo ta komprendé e wega wo meneer Arnhem ke men anto pa djis pa un par di ora no. Pa un par di ora. Pero anyhow. Bo ke men ku e anyhow mi ke bai diskutí e kon aki paso. Pero awoki e e e pero djabièrnè e kok e e polis ta riba un racha mi si ki pasa nan den tin aki paso djabièrnè kaba e kok kuminsá ku un tremendo reunion aparentemente ma e masha bon reakshon di un reunion na Club Pova anto kaminda Ramon Arnhem tabata presente el a kontestá vários pregunta polis tin pregunta riba diferente materia el a papia masha habrí ku nan splika nan ki ta pasando. Sindikato tambe ta tin pregunta etcetera kontestá bo sa e kiko por kiko no por kiko ta den man di KPA kiko den man di DRH so hopi kos den man di DRH kiko den man di Directie Financiën manera bo ta wak aki Directie Financiën ke asin paga hür ke asin paga koriente pa nan men polis ta depende di hopi di di hopi di otronan anto esei ta un esho e reunion a bai bon lugá despues di reunion problema. Ke pasa ho un miembro di sindikato spa, Rolando Maduro, e vice president, anto e mi ñoño. Un guy flaco asina kinan, bai bo ta wak. Anto el a disidí ke tuma su retiro. Esun riba e potret, riba e video aki, esun la preto ei, esei ta Rolando Maduro ta pará banda di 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 señor Solognier ku ta presidente, anto su vice presidente esaki ta Rolando Maduro. Semper nan ta hunto, semper e ta hunto ku. Cu cu señor Solonier etcetera. Pero tuma su retiro. Aparentemente tin problema cu Rodney. Pero e tin un problema interno. Anto na zundre e ke men Rodney keda keto, Rodney no a defende. Anto e ora el a dicidi cu tuma su retiro ta bay. Pero e statutonan di spa ta bisa bo mester tin shete of nuebe miembro. Spa ta tin shete. Na december ora ta hasi dos aña. Si nan yega december lo hasi dos aña. Pero prome ke esei dos miembro tuma retiro kaba. Nan keda sinku. Pero estatuto ta bisa bo no por tin menos ku sinku. Anto dor ku Rolando a tuma su retiro nan a bira kuater. Pero bo no por tin un sindikato ku kuater miembro so. Sowiso bo no por tin un even getal, mester uneven. Anto esei a bira un problema anto heri teknikamente of huridikamente bo ta bisa. E direktiva di sindikato spa a kai. Kai den sentido di pasobra bo mester yama elekshon mesora pa bo vul bei e tres lugarnan ku a kom vrij, pero bo tin ku yama un elekshon kompleto i pone bo mes reeligibel òf no reeligibel. Den fin siman señor Solonier ku ta e presidente awor akinan el a bisa nos e no a disidí ainda si e ta pone su mes reeligibel, e ke chèk un ke otro. Nos a papia ku Rolando Maduro, Rolando Maduro bisa nos ke ta papia su famia promé, e tampoko no ta sigur si e ta bai pone su mes reeligibel òf no. Nos a tende ku tin eks presidentnan di spa ku ta kla pa tuma over, ku ta kla pa bai elekshon, ku nan si ta bai ta pone nan mes reeligibel, ke men e kos ta bai bira un, manera mi ta ripará ki ta bai bira kampaña interno. E ta bai bira kampaña i i mester bai wak pa febrüari si ta si kos ta bon, dieseis di febrüari ta e fecha ku e direktiva aktual a a apuntá pa bira e dia ku lo bin un elekshon pa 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 un direktiva nobo di Sindikato di Polis Aruba, spa. E sindikato ku ta eksistí sigur for di aña 86 kaba, Leslie Merkies tabata e promé presidente i despues a sigui un lista di di ta kòrda di defunto Chido Maduro bin ariba, ta tin hopi miem hopi direk hopi presidentenan, vários di nan no ta ei mas ku nos. Pero e ultimo aña aki Rodney Solonier a zorg pa tene, e ultimo dos aña sigur. Tiki prome tambe, si mi ta kòrda ku señor Chubato Dirks tuma su retiro mitá kaminda, anto ri Rodney ta vice presidente lo tuma over, pero tin un dado momento lo mester bin elekshon tambe. Pero señor Solonier tin basta aña kaba ta militá den e sindikato, pero ultimamente komo presidente. Awor baña bo den un kos ki ruman. Kiko ta bo plan? Bo sa para un bon miembro si, amigo. Bon tardi. Pa ke pasa bo ruman bo kabei ba tiña ba tiña ta blanco le bira asina kita falta di overtime tin bo kabei ta bira blanco asina ruman. No no mechita mechita. No si como ta mechita bon ta bieu. Danki pa e espacio si si mi prome cu tur cos mi kier a lesa e relato di bestuur pasobra mi a haye te na ultimo momento dus mi no por a pone den mi memoria. Pa nos bisa kon manera bestuur ta bisa i no manera Rodney ta bisa. Spa no sa presisamente kiko kier lo señor nos papiando señor Rolando Maduro no sa lo no kier sorry kiko e kier logra ku esaki i nos ta haña lamentabel ku a kis e kaminda ei. Mester remarká ku nos ta desaprobá e manera no profeshonal ku a kis pa bai media i atachá e imágen di spa i ku no a opta pa solushoná kos den spa mes ku su koleganan. Tabatin diferensia di opinion den spa i na momento ku su persona a wòrdu konfrontá ariba aktonan ku e mes tabata kontra, a kòrta komunikashon ku direktiva mesora i a tuma su retiro. Na un manera infundá ta purba di daña e reputashon di spa ku no solamente por afektá e direktiva aktual pero tambe e próksimo direktivanan den futuro. Mester enfatisá ku esaki ta bai en kontra di reglanan di nos statüt. Esaki no tabata na su lugá. Tampoko no ta kuadra ku e normanan ku ta aseptabel den sindikato. Spa ta opiná ku semper mester reflekshoná bon pasobra esaki por laga markanan profundo atras. Spa ta komprometé pa representá e interes di kada di su miembronan i esaki ta un distrakshon innesesario. Esei ta un relato di e bestuur kompleto. Ok, pero awor ki nos tin papia ku Rodney Tronier mes. Buurman, konta mi, kiko ta e problema ku tin ku overtime? No, wak, e problema no ta overtime. E problema ta simplemente ku wak, mi por bisa esaki, ora bo ta Kis pa algo, bo mester duna bo mes pa esei. Ta tin diferente issuesnan den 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 sindikato ku eigenlijk mi no por bai inhoudelijk pasobra mesco ku mi ta reklama e lokual ku meneer Maduro a hasi mi tampoko no por bai inhoudelijk. Pero lokual mi por bisa ta ku e pleito ta ta un koi muchachada e no mester a bai asina leu. I lokual tambe nos ta desaprobá ta e notisia di ayera di djadumingu. Pasobra e no ta den su posishon pa saka notisia interno pa ku media. A boso lógika e ta boso trabou. Bos ta bos ta publik'é una bes bo sa e notisia, esei no ta fout di niun hende, pero e ta fout di esun ku ta duna boso. Manera boso sa, bo kaba yama mi buurman, nos konosé otro di chikito, Nelson tambe di chikito. Pero nos cabey ta preto si, ruman. Ablef? Nos cabey ta preto. Ah, bos cabey ta preto. Ah, dime, dime. El afeité. E que ben, que pa no wak blanco, e tinha, e que corté. Ah, toma corte chiquito pa no riparé, no. Pero tu luz ni, te un black light o. Sí, no. Pero e costa ku eigenlijk mane bo sa Y Nelson tambe sa, tin biaha bos ta yama mi puntra mi un ke otro y mi ta bisa no, papa esey mi por bisa bo. Tin kone ku mi por komo voorzitter y tin kone ku mi no por pasobra nos tin ku respeta nos reglanan ku nos tin internamente di KPA y internamente di sindikato. Y esun di ayer asi nos di sindikato ta kontene pasobra e no mester a hasi sort di komo di mi koe? Expresion. Expresion asina publicamente. Awor señor Solonier e. Kiko bo a siña bo mes di esaki? Ta tin un momento ku abo lo por a kai den mas trempan? Wak, e kos ta. Si e problema ta ku bo, ma komo? No, no, e problema no ta ku mi, wak. E problema ta ku mi no a ekspekte. Paso den sindikato e tur e aña aki mi a konfrontá problema mas drástiko ku no a yega nunka asina leu. Anto ora mi no a ekspekte pasobra mi por bisa si den den e banda positivo, Meneer Maduro ta un. Di e pilarnan grandi ku nos tabatin. Anto mi por bisa hopi logronan, e tabata un di e motornan prinsipal tras di e logronan. Anto mi no expect ku e lo reakshoná asina. Mi a kere ku muy probablemente ta rabia, pero bo mester nos tur ta rabia, den un famia tin pelea. Anto e kolo drecha, anto despues di dia tur kolo kalma, pero jammer genoeg e no a bira asina. Bo a papia ku no despues? No, mi no papia kuné. Ma papia kuné si ora el a entregá, anto despues di e reunion, kual ku mi tin ku bisa, ma bo mei a geef aan ta e reunion mes di djabièrnè tabata un reunion eksitoso. Hopi hende duna bon komentario, kual ku eigentlik uno manda un spa mes kier a hasi, kier a trese un one on one conversation ku ku KC. Dus, bon, eigentlik tur hende den permitimentu di bo por a bai direktamente pa kuné puntra un pregunta. Esei a bai tremendamente, pero jammer genoeg na final despues. El a kaba na aros kon koko, manera ta bisa. Kiko di pasa awor? Dia seis di februari tin elekshon, Rodney Solonier ta bai pa president? Bo sa, dor di e sirkunstansianan mi ta pensando i ami por desidí te na último pasobra mi ta den e direktiva ainda. E miembronan ku kier postulá nan mes lógikamente tin ku bai un prosedura pa nan por wòrdu aseptá komo kandidato. Kiko ta? Nan mester bin ku bintisinko firma, anto pa asina ei nan por drenta den e kareda. I si bo tabata ex president tambe bo mester bin ku bintisinko firma? Mi ta sigur, pasobra el a e no ta den El a mas. sali bek. Si, e tin ku bolbe hasi su entrada. I bo mester ta aktivo. Si bo tin polisnan por ehèmpel ku ta na kas òf No, Zeg eigenlijk, toegang, bo no, por participa toch? Eigenlijk, por ehempel, nos no por wak esey pasobra con cu bay nan ta miembro. Nos ta papia di miembro. Miembro. Nos no ta papia ni di polis. Ah, e ta Eva un- Maduro, por ehempel, por, por postula su mes. E ta miembro. E ta Pero miembro. e problema ta sinta ta cu manera cu um, bo ta comprende, bo mester drenta gebouwen. I si bo no por drenta gebouwen. Ta como di campaña. E kiko? E ai no por drenta? Pero segun mi nan no apela su ko i e mester representa na trabou e dianan aki mi sa sela bai. Bo sa esey si mi ta keda debe pasobra mi mes no ta mucho al tanto den ultimo movimientonan di meneer Maduro. E regala su cas i nan no apela. Pero e punto, pero e punto ta laga nos mi ta bai riba locual ultimo cu ami ta cora si no por drenta gebouw si bira voorzitter mes. E tin ku keda pafó. Anto esei no tin funshon. No. Awor, señor Solonier, Marcelo Marie Barabon, e papia riba e problema entero, mi ta komprondé i nos ta respetá esei. Pero e echo ku awe no bin kòrta bo koriente bo, kiko esei spat a bisa riba dje? No, wak, esun di kuenta di kòrtamento di koriente di ko e ta ta un joke pret si, pero mi ke men di e ta ta un miscommunication, segun mi por a komprondé ku KPA Ku e doño di gebou, pasobra si mi no ta herá ainda e koriente ta riba e meneer su nòmber, anto dor di un miscommunication e ko bai fislá, anto el a bin tot zover. Pero as we speak el a wòrdu geregel kaba dor di e doño di e gebou. Awo. Sí, pero debe sa paga. Ta kon e ta bai plaka e bek? Ya, esei sí nos tin ku check verder. Esei sí no ta mi departamento. I si nos kana dilanti, ya ku e koriente ta riba nomber di KPA, mi ta sigur ku e awa tampoko. Dus aki rato bo ta bai tin web na bo na bo na bo stupi. No, pero mi ta kere, mi ta kere mirando e sirkunstansia ku a pasa awe, mi ta kere ta alertá hopi hende ku tin te maka ku e e problemanan ei, lo wai bak nan mas leu i perkurá pa e. Second pret no pasa. Awo mi ke probecha ku bo ta aki. So bo tin kuminsá kampañá tambe Rodney. Mi ta komprendé ku esaki ta e úniko problema ku boso tin. Boso tin basta doló di kabes ku asta ta zona manera un tiki pret. Un di nan ta e uniform. Ta komprendé ku e koi ta pegá loke era regl'é promé ku fin di aña i e koi ta asina pegá ku awor nan ta bisa ku nan ta músika ta keda kla tampoko. Ki ta e último ku abo ta skuchando? No, e uniform eigenlijk den último el a tarda si bèrdat i spa. Tawata un tiki desa disgustá, pasobra nos ta tin afsprakennan mas rempan di entrante yüni, pero ta tin un problema ku e leverancier. Anto tambe na último a bin un problema di ku nos no a gusta e modèl ku a bini. Oké. Anto e Pero ora boso ei. wak e promé pa tèst òf boso a keuring? Sí, no, nos a haya e modèl, mi mes ta un di esunnan ku a wak e promé i spa mes a desaprobá e modèl. No e laga nos bisa e e structuur. Structuur ta un polo normal pero bo sa bo ta haya por ehempel bo ta haya patch kinan, bo ta haya ko kinan, e patch por ehempel ta ta mucho grandi e e bo sa e no ta ta structuur manera nos lo desea. Anto ultimo nan e a pone un diferente model pa e personeel me por kies. Anto awor kinan e personeel a kies Un di nan, y awor aki nan e ta si mi no ta hera paso bo mes sa den ultimo tempo mi ta ta vakantie mi ta ta dedica na sindicato pero no ta tur con mi ta up to date nan a scoge y mi ta kere awor ki si ta in volle gang pero ki dia nos ta yesa y si mi no a check ainda. Un par di luna pasá tambe nos a informá riba binticuatro ora ku Iroskin a gana e bid pa auto, pero e kò bai den un radio radio stilte. Ta andando e koi tambe? Sí, sí, sí. E ta andando. E un casualidad poco dia ei mi a papia cu un di e doñonan cu ta un conoci di mi. Nos a bin cu un sistema diferente. Nos papia cu, nos papia cu e agencia of e persona, agencia no, sorry. Sí, sí, bo por bisa agencia. Pa bin cu mas luz riba e autonan. Pasobra si bo wak bon e auto di polisnan Den cierto momento bo no ta wak e luz di leu, paso e ta bay perde of e tin mucho tiki luz. Dus awor aki nan nos a regel pa tin mas luz riba e autonan y muy probablemente, mi no por bisa concreto, e luznan ta bay bin blauw cu cora pa duna mas visibilidad den e dos diferente luznan. Anto esey tambe a vertraga e cos un tiki. Pero e aña aki no bo ta kere otro aña? Wel, segun mi por a comprende e autonan ta bay segun schedule, pero e lusnan a bay un tiki fei schedule door di e nieuwe aanpassing. Anto si bo no tin e lusnan riba dje, e autonan por yega na ora, pero nan ta keda warda te ora cu e zwaailichtnan keda cla. Ja, ja, ja. Tin algo mas cu nos mester papia cu bo? No, bo tin suficiente problema. No, no, esey sigur sigur y bo mester nos ta haci nos best. Awor aki mes m'a kai papia ku direktiva di SADA i nos ta bai traha riba lokual ta indexering. So nos a komprondé via via ku gobièrnu di Aruba ke manera lubidá di e e pagonan di najaarspremie ku e voorjaarspremienan pasobra nan ke men otro aña ta ultimo en that's it i asina kos no ta bai. Nos mester keda mantené esei i nos tin bin duidelijke afspraken. I indexering ku tin hopi aña drumí tambe, nos tambe ta riba dje. Ke men e voorjaar ke najaar no ta hinká den e den e le yam'é e cao. E ta un pago bèk, anto otro aña e ta kaba. Segun nan. Pero e kos ta otro aña eigenlijk segun regla e ta stòp di subi. Esei ta e e e diferensia. Anto nos tin bai bolbe sinta na mesa pa nos por reaktivá e sistema di nobo bèk na un manera ku e ta kumbiní. E ambtenarij dus, laat ons pone asina. I se ta cuando ta januari ta un cinco shen frin? Um, januari no, januari ta mas cu cinco shen si. Sí. No acuerdo exacto, pero ta mas cu cinco shen. A bosnan hay den, a bosnan cu opa, a bosnan a bay den malo cu opa? Bos ta tin termin di palabra of algo sucede? No, no, mi ta hopi straño paso meneer Valdez ta un aliado di nos. Anto mi ta hopi straño. Mi ta kere por ta el a pensa paso opa eigenlijk e ta hunto cu nos den hopi cos, pero no den tur cos. Paso kosnan ku ta kosnan ku ta konserní polis spa ta traha su so. Kosnan ku ta kumbiní algemeen ambtenarij nos ta sera bloke. Pero opa hopi bia no ta ku nos den bloke paso opa ta un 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 sindikato apart pa hende grandi ku no ta behoor den ambtenarij mas. E ta duna nos hopi sosten pero den e kos di indexering e no ta hinká ku nos. Dus mi ta kere por ta ta e no sa of e ta falta di informashon. Ya, no ta bon bo sin den bon bo sin gana den si pasobra den pasado nan tabata part participe te ku Nel a hasi bofon di nan ku opa aki ku nan a pega soño den kiko mi ta kòrda tur e kon bo ta tei tambe segun mi e tempo ya pero e e mi no sa awoki lo ta bon pa boso laga nan join nan pasobra nan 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 tambe merese un tiki extra tur hende huntu. No, sigur sigur, esei ta sigur sigur, pero e ora ei mi ta kere den e simannan ku ta bin aki lo media lo tende mas tokante esei. Awor esun di esun di abos no ta sa ku bo sa ku Eva gana su kaso? Bo sa mi a tende ku el a gana su kaso den diferente manera, dus mi ta out of track. DRH mande bai traha. 30 dia ta tin pa nan ko, 60 dia, ma komo defi DRH ku nan mande bis'é bai regla bo kona wak di polis bo kumsa traha. Mi sa si el a bai, pero mi ta kere ku e lo a bai, pero mi sa kiko ta kobra. E mester kusa traha pasobra eigenlijk e ta kobrando. Nan a para su salaris, nan tin ku bai pag'é bèk su plaka ku nan no a pag'é. I i awor ku e mester kusa traha bèk. Mi a kere ku bosnan ta na altura. No, no, ami sigur sigur no ta na altura pasobra mi bisa bo ta awe ta mi prome di trabou. Tur e tempunan aki mi ta ta fakansi i mi ta ta dediká na sindikato pero no full time. No bai dediká tempu na sindiká, e sindiká ta kai. Ba komprondé mi. Awor Rodney riba nos a bisa un rato pasado e hende ta keha, polis of ambtenaar ta keha ku diferente restaurant no ta tuma bon di kuminda. E koe ta un koe basta serio? Bo sa, mi ta haya hopi yamer, so mi ta kere einanan nos tin un problema entre KPA ku Financia. Pasobra sin mi por a medio komprondé, mi no mi no tin verifikashon riba esei. Pasobra otronan si ta wòrdu pagá, esun den ambtenarij si segun mi a komprondé si ta wòrdu pagá. I mi ta e e parti mas tristu a nos ta drai warda. Tin biaha bo sa bo kier e ko n'e ora ei. Mi a komprondé den otro departamentonan ta hei riba nan salaris. Nan mes a skohe esei tambe. Pero ora bo bai bo kier e ora ei i. Bo no por keda sin. Aki pari dia mi ta kere ningun restaurant ta tum'é mas. Tin nos tin suerte ku tin un dos tres ku ta tum'é pero poko poko nan ta sera. Anto. Pero polis no ta reklamá así kabo? Sigur. Pakiko? Anto anto pa kolmo kiba ta ske bon e ora ora bo tine? E bon ta bal kuantu? Awor ki nan ta diesocho setenta i sinku. Ai si. Un dos tres aña pasá ku sindikato mes a bringa pa subié. Tabata diesdos sinkuenta pa. Di dia ku m'a drenta te ku ultimo ei. Bolo. Awor mi ta mira kinan, hermano, ariba un koki nan di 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 voorjaarstoeslag, reparatietoeslag, najaarstoeslag. Sumanan ku ta krese kinan di 1500 na 2024 ta pa kinan di 2129. Esei ta splika wori ku otro aña ta bai subi, pero ta e ultimo subida i gobièrnu ke par'é despues di esei. Korekto. Nan ke nan ke diskutí, nan ke. Nos mester bini un akuerdo nobo ku gobièrnu atrobe pa bolbe reaktivá e sistema. Sowieso si ku mi gobièrnu debe boso di di tempu di covid. Eksaktamente i vooral e e pagonan aki no ta un regalo nan ta, nan ta nan ta un komo ta e mes e ta un pago pa den pasado. Plaka ku gobièrnu debe e ambtenarnan. Ja. I awor gobièrnu ke men tin plaka, nan di di surplus. Ke men awor si tin plaka nan di kòre riba Rodney tambe. Nos Rodney tin surplus na kas. Ke men awor Shomar tin surplus den su kartera pero dor di kita plaka di Rodney. Ke men ban spera ku pober Rodney tambe por haña su surplus awor i anto tin problema no paso e polisnan, ambtenar, duana, meneer di skol, jufrou di skol tur hende a. a entregá den pandemia. Un dado momento e ta pesei nan ta papia di e ta kon mi inhaalmanoeuvre tempo ya. E p'esei e nòmber ta bisa bo meskos. Inhaalmanoeuvre, ta plaka ku gobièrnu no a paga e empleado públiko i mester pag'é bèk. So awoki a duna ora ku bèrdat pasobra na defensa di gobièrnu den pandemia kos tabata krap. Ta danki na Hulanda nos a keda kabes riba awa pero awoki ku E meun gobierno ki ta bisa no awor kos ta tremendo, kos ta mihó ku 2019, ku tin surplus, ku Hulanda kontento, IMF ta felis, Banko Sentral ta kontento, awel e ora i mester paga no, pasobra si bo keda sin paga e ora tur hende por tin surplus. Pero laga nos ban mira kon nos siga na dje. Señor Solonier danki pa bo bishita, bai rondó no bai largo i please no dediká muchu tempu mas na spa. Pasobra ora bo bo dedica tempo e sindicato ta cay ruman. No, pero awor ta he cay ca awor ta lando su stelante. Awor ta lando su stelante duro y mi ta sigur bo por paso bo ta bo ta kom uit goeie huizen. Ke men, je weet hoe het moet. Sigur, sigur. Ta Rodney Solonier ta presidente di Sindicato di Polis Aruba y el a pasa bishita nos un rato relaciona cu e ultimo desaroyonan den cuerpo policial pero tambe memey di su miembronan cu ta forma parti di e Sindicato di Polis Aruba. Dia dieseis di februari binti binticuatro polisnan ta bay urna electoral pa eligi un directiva nobo. Rodney no a bisa si, pero el a bisa ta considerando seriamente, mirando e ultimo circunstancianan, p'e bai un biaha mas y lanta e sindicato cu awor ke cay, lant'é di nobo y hib'é na e siguiente nivel di crecemento. Interesante pa sa ken ta esnan cu debe postula na mesa presidente pasobra. Te ki dia por postula? Postula segun statuut, statuut un luna nan tin pa entrega nan Despues ke papel. cay. Despues ke cay, corecto. Ke mela kai djabièrnè ta dia diesshete mi kisa? Diesshete di. Awe ta binti. Depende den porte di un siman Ke men promé ku diesshete di Pasku. desèmber. Si, korektamente pasi. Un siman promé ku Pasku tur esnan ku ta interesá pa bira presidente, ma komo de ku e e den ta kore un koriente tambe pa e eks presidente bira presidente bèk, mi no sa si interesá. Segun mi. Chubado Dirks. Chubado Dirks, segun mi Efa Maduro tambe ta presidente un tempu. E tambe su nòmber ta menshoná akinan i. E tabata presidente? Si. Si. Efa? Efa si. Si, ki men, ki men ta diferente hendenan ku tabata presidente di sindikato. Mi ta sinti ku na kaminda Rolando Maduro tambe lo bai. Mi ta sinti, e no ta, el a bisa no, pero mi ta sinti den su Si nan papia, push'é. mi ta bisa den su kolor di bos, mi ta sinti ku e tin mas gana di bai ku no gana di bai. Su body language. Su body language. I manera boso mes por a mira e body language di. Di Rodney Solonier, mi sa si bo mester mira e body language of e body color, pasobra su cabei bira blanco. Esei ke men experiencia y bo mester un hende di experiencia na cabes di e sindicato pa. Bo tata tabata den sindicato tambe? Bo tata? No, no, no. Nunca no? Tata inmigracion to? No, mi tata ta. La baha como un hoofdinspecteur. No, pero ta na inmigracion ta na vreemdelingendienst? Sí, ta ta na inmigracion. Tempo ta riba polis completamente. Sí, sí, correcto. Sí, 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 sí. Pero esey ta e rumannan, esey ta e situacion cu tin den cuerpo policial di Aruba. Pero mientras tanto, mi kier recorda bo si pa bo bay campeon busca bo concomber chikito. Concomber chikito. Amo, pa bo Ki diferencia, stoba. ruman? Huh? Ki diferencia? No, pero e concomber di salada es un largo. Ah. Esun, esun, esun cu Elisette gusta, Elisette, e concomber largo. Ok. Anto bo ta haya tambe e concomber chikito. Elisette ke tambe so ta com, tambe so ta gusta concomber. Ke rubiano, ke rubiano crioyo ta come stobá cu su rabi poro, canisá, etcetera, cu su carne den dje. Señora Olga, tin concomber chikito na Campeon Self Service, manda e yunan, e yunan no ta yu, pasobra e otro yu ta na Hulanda, ke men manda Elisette pasa na Campeon Self Service. Busca su paki concomber. Busca e concomber. Pake asi, no tin señora portugues no duna credit. I no lubidá tambe riba e Long Table Thanksgiving Dinner di Partido avp ku ta invitá bo pa un sena multikultural di dia di duna danki ku kompromiso pa e bon komun, dediká na un gran matriarka di Rancho Madora Palm. Ta men kuminsá prepará pasobra e lo simbolisá e armonia ku ta definí nos isla. Djasabra bintisingu di novèmber kuminsando shete or di anochi den Avenida Alo Tromp einan e ta bai ta. Fun Miles ta kompleto ku nan outo Toyota Race. Ya, di Toyota y tambe e Diamond Ring. Ambo tur cos completo aquí. Bo gana tur dos. Ambo, un renchi bo ta regala bo ser querí y tambe un auto pe core keiru. Y corda riba CMB su 100 mil fun miles y Apex su bon Kooiman tambe ta hopi cos tin. Scratch, spin, match and win cu fun domino. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu Falta algun dia mas, tres dia mas, pa Christmas Plaza Aruba habri di nuebe or di mainta pa nuebe or di anochi. Patras di Banco di Caribe, einan e ta situa den Vondelland, pa boy caminda. Kerstboom hole dushi! Bo a bo prepara mi busca bo kerstboom dia 23. Y tambe. Bo ta haya Botanica Oro y Plata. Bo a cuminsa prepara pa fin di aña. Nan tin descuentonan grandi awor aki riba sensia, belon, perfume, imagennan y hopi cos mas. Tambe e bo por haya bo Yanbal, un crema y habon of body lotion di Colombia. Un marca masha bon bendi e abounan. Y tambe productonan organico original 100% Natu Love. Abon palo y santo cu ta saca holó masha dushi mes. Bo ta sende ta manda un holó dushi den bo atmósfera. Tin bela di holó special entre otro pa massage. Esey ta nada mas y nada menos cu Botanica Oro y Plata patras di Wari Polis Bieu den Zuidstraat aki e ta keda. I bo ta prepará pa e Antilliaanse Kerstmarkt? Awel, prepará pa su dia tres di desèmber. Nos falta poko pa bo bin selebrá den gran forma aya na Hulanda na Grote Kerk na Den Haag. Awel, di un or di merdia pa nuebe or bo lo haya e selebrashon den gran forma ku Antilliaanse Kerstmarkt. Un ambiente djaki banda pero na Den Haag kaminda tur esnan di Ruba, di Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten lo bini huntu pa selebrá un selebrashon di Pasku, un merkado di Pasku. Kòrda ku Digicel ta sigui ta regalá telefon, no? Kumpra bo Prime Bundle preferí di data plus yamada. Esei ta ku Digicel. I mi mester sa unda e next ta. Dia 25. Mi sa si ta be su kaminda. Mi amigo, mi amigo Rosel. Di Bureau City Inspector. Akinan mi tin ku ta sentro di bario Playa Pabou, dia 25 di novèmber, di shete or pa diesunor. Laga mi sa si esaki ta esun korekto pasobra na kaminda bo stan ta kambia kon aki, anto mi sa si ta keda mesun. Ke men sentro di bario Playa Pabou, dia 25 di novèmber, ta kaminda ku nan lo tin e selebrashon, e selebrashon no, e selebrashon di benta sushi di shete or pa diesunor, pa Aruba bin benta sushi afó. E akshon limpi limpi. Oxi, kòrda riba e promoshon na Botica Paradera. Botica Paradera full novèmber Oxi Plus. Bo mester ayuda ku bo nivel di suku, kolesteròl, trigliseride, circulation òf problema di bista? Awèl bin buska bo Oxi Plus na un tremendo promoshon di deskuento na Botica Paradera i alabes partisipá pa gana 500 florin di berdura di Un dje farmer na Aruba. Tur compra di Oxi Plus ta bin cu Oxi Plus samples gratis. Oxi Plus ta ei pa bo. Tambe corda cu Kooyman tin su campaña grandi Gana y comparti alegria e Pascua aki cu Kooyman. 75 eldo of mas na Kooyman, swipe bo carchi di Fun Miles y bira un dje ganadornan cu compras na supermercado y hopi gift card mas. Ke men Probechá, bishitá Kooiman i gana premio. Partido Raiz promé di desèmber ta rifa su outo. Abo no por keda afó. Kumpra un rifa di Partido Raiz su fundraising pa bo gana un outo eléktriko. I tin mas premio tambe. Esei ta e úniko premio. Tin mas premio tambe. Nos ta bai ke break. Ora ku nos bolbe nos tin mas informashon Pa bo aki den Enfoke. Lo bueno se hace esperar. Djabièrnè 24 di novèmber ta ambiente y mas ambiente lo tin na mi dushi Casibari. E ambiente di parranda di Balashi lo ta sende cu Rincon Boys, Shine Music y Enfusion. Abo ta cla p'e? Well, nos ta topa djabièrnè 24 di november na mi dushi Casibari. Pocket specials all night long. Amigunan, pueblo di Aruba, bosonan ta kla p'ele? Partido avp ta invitá bosonan pa e sena multikultural di Dia di Duna Danki, ku kompromiso pa e bon komun, dediká na un gran matriarka di Rancho Ma Dora Palm. Nos lo selebrá e union di tur e diferente komunidatnan na Aruba. Nos ta invitá bosonan pa dia 25 di novèmber na Avenida Alo Tromp, kuminsando sheto. Ey, mi tin mi paket! E awe ta kla pa shop en klap! Prepará bo mes pa e Green Bucket Sale na Kooiman djaweps 23 i djabièrnè 24 di novèmber. 20 por siento di deskuento riba tur kos ku ta fit den bo bucket. Great Thursday na Kooiman, no ta por di pèrdè! Hopi kos abo por fit den bo bucket. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Esei ta pa bo. Mira aki. This one. Hi. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Holo, m'a gana. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. kuminsá e aña aki den e Antilliaanse Kerstmarkt buskando e Ayaka di Oro djadumingu tres di desèmber. Famia kompletu ta invitá den Grote Kerk den Den Haag. Bin saboriá nos platonan dushi manera ayaka, ham, nos kosnan di boka dushi di fin di aña, ku entre otro músika di aguinaldo, grupi tambú, Papa Pasku, ho ho! Entrada general diesinku euro riba www.e-aribatogo.nl. Mucha te 12 aña ta drenta gratis! Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta ira fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te december ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trece bo sushi separa y tira nan afo completamente gratis. Separa bo sushi di metalnan, e-waste, desperdicio di construccion reciclabel, green waste, desperdicio mezcla y bishita trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo cura y Aruba limpi limpi. Bo desperdicio ta bo responsabilidad. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Gana un auto eléktriko ku Raiz, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupon di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Raiz su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa mangashina na Koyari 28 tur djadumingo di djes or pa dos or òf via pay.away. Nos ta warda bo! E kalender binti binti kuater di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun dibo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na 564 60 73. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe n'e cuenta ocho trinta, sesenta, cuatro sero uno. Yuda bo tambe cumprando un of mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan cumpli cu nan meta di por recauda un bon fondo. Ey, mi tin bo atencion? Sigur? Awel, Digicel ta regalando diesinku iPhone diesinku Pro! Pa gana ta facil, si bo ta prepaid activa un Prime Bundle Ultra nobo y pa cliente postpaid, upgrade bo plan of sigui disfruta di e plan cu bo tin. Tur siman lo anuncia tres ganador. Bo ta ready pa bo gana un iPhone diesinku Pro? Awel, bo sa! Digicel, mihó conecta! A bira un or mas 29 minuut akinan den studio. Siman pasá nos a informá bo tokante e último desaroyonan rònt di e situashon di Embassy Suites. Manera bo sa, ta tin un kaso den korte i durante e kaso aki ta un kaso ku Ku Greg Peterson, Aruba Birdlife and Conservation, ABC, huntu ku Geert Rep a entamá na na kuminsamentu nan tabata huntu ku minister Ursell Arends a entamá kontra prome minister Evelyn Wever-Croes. Na kaminda minister Ursell Arends a ripará ku e ta bai e ta bai hinka un autogol, el a pull out. I ora e kaso ta entre ABC kontra ministro di Infrastruktura Evelyn Wever-Croes. Kaminda ta bisa hues e trek in e permiso, e aanlegvergunning ku e minister a duna. Anto e kaso tuma lugar, na final hues tuma un desishon na fabor di ABC. Mi sin bisa esei, na fabor di ABC, hues ta bisa ku bo sa, Evelyn bo no mester a duna minister president of minister infrastruktuur, bo no mester a duna e aanlegvergunning ei, mi ta kit'é. Esei ta hiba e situashon na un na un un kaminda hopi mas serio. Pero obviamente tur wowo ta riba Evelyn Wever Croes pasobra Evelyn a faya. Ho karbon, nos den Enfoke no ta amigo di Evelyn, ke men nos no ta ei pa defende, manera bo ripara e defensa ta masha limitá aki banda. Pero den e kaso aki ami no por bin kinan bin gaña bo. Si mi bin gaña bo esei tampoko bo no ta apresia di mi. Mi tin ku bisa bo e bèrdat. Esun ku manda e promé karta duna tur permiso ta Otmar Oduber komo Minister di Infrastruktura di mep den gobièrnu di mep por i ret. I no ku Otmar a hasi nada malu, pasobra e tempu ei Otmar tabata Minister di Infrastruktura i Naturalesa. Ta pa promé bia den historia òf den último añanan ku Ministerio di Naturalesa ta kita for di infrastruktura. Ántes ta un permiso bo ta haña ta konta pa tur kos. Awor ta e promé bia ku bo tin un Ministro di Naturalesa separá. I riba dje e Ministro di Naturalesa ta separá tambe di un otro partido ku ku esun di infrastruktura. Den un bida real lo bo bisa esei ta bon, pasobra tin check and balances. Pero den e kaso aki bo tin ku wak koki hopi bon. Na 2018 Otmar ta bisa nan ki dal bai. Ata bo tres permiso ki pa traha hotel, pa traha beach, pa traha tunnel, pa traha tur kos. Tur meki. Ami ta ministro. Despues e mesun Jaime Cruz ta duna nan tur permiso komo direktor di dip. Ata ki, bai, tuma, traha, hasi kiko, tur kos ta okey. Anto gobierno ta cambia, Otmar ta bay afo, mep ta bay traha cu Raiz, anto yori e maneho ta cambia. Halverwege no, hotel ta cla caba, tunnel ta cla caba, hotel ta cla pa habri. No, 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 yori meu Jaime Cruz ta bisa no, pero bo sa mi no por naba permiso no. Nan ta bis'é, pero Jaime, abo duna nos e permiso caba. Amo dun'é, ami no ta corda. Ma teki. Awo, e koki ta bai bin un problema, manera Dello Gomez a señalá awe tambe den su página di Trempan Wai Les'é completo. Bo por haña ku e e doño ta bai proceder contra gobierno. Pasobra e e mensahe i e doló mas grandi ku ami tin ta, ora un inversionista bin Aruba i invertí 125 miyon den un hotel, un ta un ta florin dos plaka no. Nos tur, Dip, DOA, Marlon Cruz, Jaime Cruz, Marilyn Dirksen, Evelyn Wever Cruz, Otmar Oduber, Ursel Arends, nos tur a mira e hotel ta bai laira toch? Nos tur a bai saca potret, ey leuk, inversion! Awor ke ta kla. Awor nos a busca un manera pa saca pia pa neke. Saca pia pa inversionista bai trompica. Anto einan mi tin un doló sin. Pasobra e por manda un mensahe, ta di dos no. Secrets, nos a laga nan traha e hotel, na mitad caminda no, DOW, un entrega papel, kiko, ata hues ta bin pap, para e trabounan. Kòrda bo ta hopi miyon tin den wega. Loke, despues pap, problema ku embassy. Kiko ta e mensahe? Ku Land Aruba, gobièrnu ta manda na invershonista internashonal. Nos ta bisando nan, ey, bin Aruba, bin invertí. Mi ta nabo un karta, mi ta nabo tur permiso, pero na kaminda mi tin chèns di kambia esei. Ya, na kaminda mi por kambia mi pensamentu, anto bai ku bo hotèl. Manera Nelo di Bera bisa, ta kua mi hòmber aki, Alfredo Lowenstein. E di ku ne, koi hòl di hende, pone riba lomba, bai ku ne djaki na Argentina. Esei ta e mensahe ku nos ta mandando. Anto esei no ta un bon mensahe. Mester por tin konfiansa den bo gobernashon. Un gobièrnu ta kontinuashon. Awor den kaso ki ta pió, ta gobièrnu di mep kontra gobièrnu di mep. Solamente por a kambia pa rais. Pero ta meu mep. E meu gobièrnu di mep ta duna un un harde toezegging, un permiso zelfs. Anto den gobièrnu mes bisa no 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 mi a duna be pasobra e beach no ta bon. Bo por usa pa kampamentu si, pa kampamentu ta bon, pero pa turista no ta bon. Ki nos ta bezig ku neshon? E koki ta e koki ta un kontradikshon den un solo gobièrnu. I un Greg Peterson ku ta kuminsá kaso kontra Evelyn e ta kana manera Zuid Noord den bestuurskantoor manera ta na su kas e ta. Ta ki tipo di gobièrnu boso tin? Boso ta hinka auto gol i den futbòl ora bo hinka auto gol bo ta pèrdè mayoria biaha pasobra bo ta yudando e kontrapartido. Awe nos a puntra señor ministro Geoffrey Wever ku ta ministro di ekonomia hopi biaha ta na fabor di invershon e ta pusha mi papia su mal papia su bon mi ta wak e ta pusha pusha Pa sektor privá sigur ta pa pusha sektor hopi. privá ta pusha e ta pusha invershon. Tin biaha nos mester kritik'é pasobra Columbusstraat un kai di binti meter la dura mi sa kuantu luna riba dje pero Na e mil na e mil sorpresa. Mi sa ku esei no ta su trabou tampoko. Mi sa ku ta infrastruktura ta. Pero loke mi ke mi ke mustr'é ta ku den gobernashon ta tur kos ta asina e ta difisil. I nos a bisa kinan sintá promé. E di no e ta bai drechi. E ta bai drechi. Bono bai purba. Tur ka bin prome ku bo purba i tur a pasa den un un dolor di kabes nan. Den un mes shete aki. Anto ori abo ta bai handle awoki. Pero nos a puntr'é kon e ta mir'é. Pasobra e ta un prome ku el a bai den politik ta un abogado korporativo. El a handle hopi di hotelnan ku dealsnan etcetera. Dus e sa kiko mi ta papia ora mi bisa un invershonista internashonal mester tin konfiansa den gobièrnu. Si bo perde konfiansa den e gobièrnu di e pais, e ora esei ke men ku mi no ta bin invertí. I no ta e invershonista so, e lendersnan tambe. Pasobra e invershonista ta bai fia sèn di bankonan, di institutonan finansiero internashonalmente ku no, Aruba ta un pais serio, dal bai. Pero ku Secrets bo ta haña problema, ku Embassy bo ta haña problema, mi sa ku ken man bo tin problema. Anto den dado momento e lenders nan ta bisa, ey no wara bo no por konfia gobièrnu pasobra nan tin un style di naba un koko man links kita ke man rèks. Anto yori e ta trese deskonfiansa. Pero laga nos tende kiko Minister Geoffrey Wever ta pensa di e desaroyo aki. Pasobra aki ta su kolega Ursel Arends ta enbolbí i su otro su kolega di partido i su Minister President Evelyn Wever Croes n'e otro banda. Ter siman pasá nos por a wak ku ABC a bolbe gana kas atrobe tokante di e kas di Embassy Suite i na unda ku bo kolega señor Arends, Minister Arends a sali atrobe un bia mas ta nos ta bisa di un manera di alegria ku a gana kaso siendo ku no ta gobièrnu pero el a papia den nòmber di gobièrnu. Minister mirando ku minister tin e kartera di ekonomia minister no ta sinti ku akinanan ta nos ta alehando invershonistanan pa bin hasi negoshi na Aruba mirando ku tin un desakuerdo òf no tin un desakuerdo, pero e punto ku mi ke trese dilanti ta ku ABC mes no a bin dilanti, no a hasi nèt nada, e minister a bin dilanti bin bisa over di e kaso aki. Kon minister mes ta wak e situashon aki? E situashon di Embassy ta un situashon tòg un poko delikado i tambe un promesa ora si tin un beach i awor aki no ta bai hayele i e minister ta sali afó. Dus mi no sa kon minister ta wak den minister su kartera di ekonomia. Ya, mi ta komo komo minister di ekonomia i promé ku mi a bira minister mi tabata guia hopi invershonista den e tipo di proyektonan aki i semper ta importante pa ora bo bo hasi un proyekto asina ei bo tin tur bo permisonan bon reglá di antemano. Dus bo ta perkurá kiko ta bo bo pone bo wish bo wishesnan i perkurá ku bo tin e vergunningennan in place, bo tin e toezeggingennan in place. Pa no tin men ta bisa onduidelijkheid pa ningun partido, ni pa gobièrnu, ni pa invershonista i tampoko den kaso por bia pa e lendersnan, pasobra e por afektá bo modelo finansiero. Dus e ta e situashon pa e e ya e developer aki awor aki ta ta fastioso pasobra ya e no ta bai òf na e momento aki e no ta bai tin su beach i esei por afektá su modelo. Na mes momento e ta un responsabilidat si di e developer pa make sure ku e tin tur su permisonan In place, promé ke hasi un invershon. E no por ta asina ku bo ta hasi un invershon i bo pone despues ya ora ku bo kier algu te no logra e ta kulpa di gobièrnu. E nan mester tin tambe e parti ei mester ta duidelijk. Ora bo hasi un proyekto di di bo pone e índole aki bo mester perkurá ku bo tin tur bo basic puntonan in orde. Kiko bo kier i kiko ta e vergunningnan ku bo mester i perkurá ku bo tin nan i ku nan ta afdwingbaar. Anto esei den e kaso aki ya mi no sa mi no sa tur e detayesnan pero den e veredikto ku a sali siman pasá bo ta wak ku ku hues a bisa ku ya ku einan no por bin den momento aki esei ta loke hues a bisa ku no por bin un konstrukshon di un beach pasobra e ta den violashon di ROPV. Esei ta lokual mi a komprendé ku a sali den e veredikto. I ya, lo mester wak e ora kiko ta e siguiente pasonan di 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 e kompania, di e empresa, si nan ta bai kiko ta e next stepnan. Mi no ta den kombersashon direkto ku nan, dus mi no sa esei. Pero lokual si mi a ripará dus di e kaso ta ku ku no por duna un un vergunning pa un un beach einanan. Na e momento aki hues a disidí esei. Esei ta nifiká ku ku gobièrnu tambe den e den e situashon aktual e ora Segun mi mester bai, su mannan ta mará na e momento aki tambe. Dus nos tin e wettelijk kader ku bo tin ku kumpli kuné i mirando ku tin un veredikto, esei ta e situashon na e momento aki. Pero naturalmente bo kier tin bon diálogo ku bo invershonistanan i sigur un invershonista asina grandi i importante manera manera e developer di di Embassy Suites. Dus mi ta spera ku ku e diálogo ei ta kontinuá ku e ministernan ku ta enkargá direktamente ku e e situacion. situashon aki ku ta minister di infrastruktura i minister di naturalesa nan ya nan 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 mi ta enkurashá nan pa dialogá ku e developer pa buska un forma kon pa ya mi ta bisa akomodá otro pero tòg semper bo por yega na understandingnan i kaminda ku bo ta krea un tipo di un win-win. Kon esei lo mester ta mi no por bisa pasobra ya e ta algu ku ta den man di dos otro minister ku mester ya tuma enkargo di e parti aki. Minister, si bin un daño perhuisio, nos ta prepará pa esei? Di e veredikto ku mi por a lesa, mi a scan e veredikto, mi no ta wak un base na e momento aki pa un pa un un kaso di daño perhuisio pasobra E hues ta bisa claramente cu na e momento aki no tin no tin obligacion pa duna vergunning y un di e argumentonan cu segun mi e compania a trece den e caso aki e hues no a bay mee cu esey tampoco. Dus pero esey ta algo cu mi ta kere cu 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 ta un un trayecto cu cu e ministernan mester dialoga cu cu riba cu e developer di Embassy Suite. Esei. Awo, awo, mi ta scucha minister Geoffrey Wever ta papia. Wak bo tur bo vergunning ta na orde. El a haya un. Tur. Minister dune. Tur. P'esei mi ke lese pa Y minister despues Geoffrey mantene di Wever. dialogo. E homber ta mandando carta tras di carta pa prome minister. No tin contesta. E ta pidié pa cinco minuut. Pero Cinco minister minuut. president no tin cinco minuut p'e. Ke men, Geoffrey, pa bo komandé ku Pero e vergunning Geoffrey. el a haye, anto habia un par di hende ku segun nan nan ta salba mundu. Ku medio ambiente, anto perhudiká un proyekto, mientras ku bo ta haya tur dia riba, bo ta bai riba e página di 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 CWR, anto bo ta mira kon nan ta yama invershonistanan pa nan handle kopanan. Bo ta bai ariba e e página di gobièrnu, anto ta bisa bo aña di invershon. Anto e mesun rosea paso mañan bo ta mira ku CWR ta pone bo ke invertí na Aruba, nos ta handle e pa bo. Ke men, anto ora bo yega bo ta haya bo tipo di situashon asina aki, kaminda bo ta duna un permiso pa nan un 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 aanleggingsvergunning i bo ta haya un situashon manera esaki, bo ta haya un otro ta bin djaya banda, teknikamente buska un buraku, buska kiko, buska pieu, piki pieu, perhudiká un beach ku segun nan N'esei, mundu ta salbá. Awa no ta bai lanta mas, kiko ta pasa mas, e tur piská ta salbá. E úniko kos ku ami no sa, mi no sa. Pero, Minister Wever, abo ta abogado. Mira un karta ki nan Minister Wever, sei mes. Natura Development, e karta ta fechá ocho di juli 2019, pero e ta referí na un karta di 2018. Toh aki bo por lesa un documento. Un tal Rigoberto Cruz, ku ta Jaime Cruz, direkteur di dip, ta firma un karta bisa, Conform beslissing van de minister van Ruimtelijke Ontwikkeling, Infrastructuur en Milieu wordt u dezerzijds geïnformeerd dat uw verzoek voor het aanleggen van een tunnel ter veiligheid van bezoekers van Natura Development NV wordt ingewilligd onder voorwaarde dat de aldaar bevindende mangrove, vegetatie intact blijft. Het aanleggen, het aanleggen van de tunnel conform gestelde eisen en richtlijnen van de dienst openbare werken geschiet. Het aanleggen tevens geschiet conform de verkeerstechnische KPA. Natuurdevelopment alle kosten met betrekking tot het aanleggen van de tunnel draagt, etc. Ke men, esei Jaime Cruz ta manda bisa nan, dal bai traha e tunnel. Como de embassy a paga pa e tunnel, no? DOW gasta un florin. Full e tunnel de embassy pag'é. Anto, den un otro karta ki nan, Aanwinning van land, strand te Palm Beach. E ta un tiki wazig, pero nos ta pone. 25 di oktober 2019, na Natura Development, firmá pa mesun Rigoberto Cruz. E ta bisa asina aki nan, Onder verwijzing naar bovengenoemd onderwerp bericht ik u als, u het volgende. De directie Infrastructuur en Planning heeft geen bezwaar voor het aanwinnen van land, strand, strandstrook ten westen, zuidwesten van het perceel kadastraal bekend als Land Aruba Tweede Afdeling Sectie C nummer 163. De kosten hiervan, hiervan zullen voor rekening zijn voor Natura Development NV en de DV Phoenix NV. De werkzaamheden moeten in overleg en onder begeleiding van de dienst openbare werken plaatsvinden. Da daar en tenminste, daarmee vrijwaart Natura Development NV en de DV Phoenix NV het land tegen alle kosten vergoedingen die verband houden met aanspraken op schadevergoeding voor het aanleggen en aanwinnen van het strand. Bo sa ki ta pret? Nan a duna Divi i Embassy e strand di nan. Embassy tin problema pa traha e strand, Divi ta trahando e strand masha dia kaba. E meun strand di nan, na e otro banda Divi a kuminsá a kuminsá lèg e an kaba. Pero esun di Embassy ta un problema. Esei ta Rigoberto ta bisa nan, dal bai traha e beach, pero abo ta paga tokó. Un otro karta, 25 di òktober 2019. E meun Rigoberto Cruz, Jaime Cruz a bisa, Met referte naar, naar uw verzoek gedateerd 8 november 2018, skucha bon, 8 november 2018, de naamloze vennootschap Natura Development NV betreffende het innemen van domeingrond op het strand ten westen van het toekomstige project van Natura Development NV te Palm Beach bericht ik u als volgt. Aan Natura Development NV kan een toezegging worden verleend voor het mogen plaatsen van een verplaatsbare towelhut. Lugar pa serbete. Towelhut alsmede voor het gebruiken van strandstoelen. Voor de beachbar, opslagruimte en palapas kan men toezegging verleend worden. Wel kan Natura Development... No, sorry, sorry. Ta bolbe ripití, esei mas bisa fout. Voor de beachbar, opslagruimte en palapas kan geen toezegging verleend worden. Wel kan Natura Development NV toezegging krijgen voor het ver, verrijdbare dienblad, dienkarretje en verplaatsbare schaduwvoorzieningen, zoals parasols. Voor het hebben van toiletten kan ook geen toezegging worden verleend, aangezien de dienst openbare werken verantwoordelijk zijn voor publieke toiletten. Daar, daarmee, daar, daarmee kan alleen een precarie vergunning aangevraagd en verleend worden nadat het stuk strand aangelegd is in het project van Natura Development NV geheel afgebouwd is. Mi no un, no dos, tres karta di toezegging bo ta haña di direktor di dip. O minister Wever, ta ken mami ta goa un karta for dje? Ta un karta for rei Willem Alexander? In naam der koning? In naam der koning, paso ma e karta di Korobon, Jaime Cruz a skibi akinan, e karta ta kuminsá. E karta ta kuminsá bisando, Conform beslissing van de Minister van Ruimtelijke Ontwikkeling, Infrastructuur en Milieu. Ke ta kuminsá bisa bo, ami ta ehekutá un desishon ku Otmar a tuma komo minister. Awor Geoffrey, bo bin awe mainta, pasobra mi bo tin ku defendé, mi ta komprondé. Awor ke nan a separá e Ministerio di Medio Ambiente, anto djei bo djei banda bo ta haya Ursula bin pram! Ku un palo den su man, dal e violin kuné. Siendo ku el a haye kaba fe di gobernashon anterior di mesun mep por ret. Ke men, bo ta komprendé ke koki ta bai end up den korte. Anto nos ta bai end up ta paga. Esei ta mi doló. Anto kin nos ta bai siki hotel? Paso e gobierno, paso e gobierno ta bruha e gobernashon aki, e koke pasa. Paso den gobernashon anterior di mesun mep por ret, E minister a dun'é. Minister medio ambiente, minister di infrastructura, el a hay'é. Awor di repente esun a bin i di no, ami ke. Ami no ke ante ora mi ta bringa bo. E no ta bai asina. E no ta bai asina. Pasobra e karta aki ke tin promé, Awor ami ta bai bira su arma pa e usa den korte. Ami ta kuminsá puntra bo dje awor kaba. E hotel nobo ei, ban di strandpolitie, e ta bai e beach? Sint Regis. Bo, e beach ya pasá e, e mesun minister a bai ya. Mesun Ursel Arends tabata Speed Andrade me firma. Me firma. Pa nan ke pa e traha, e no ke pa traha hotel mes. Awo el a traha hotel. Awo Ursel, e dilanti tin yerba di caña. Unda Nelo di Berta landa tur djasabra mainta en pan seis or. Tur dia. Awo un otro pregunta. Laga nos cana dilanti tempo. Otro aña, na final di otro aña, si Dios ke. Na juli kaba segun mi, nan ta bisa mi, pero ban pone na derde kwartal. Iberostar ta keda kla unda ta ta ex Pova Club, Screaming Eagle. Pasobra wak e ta bai haltu nan, e ta bai un beach. Pasobra ta krusa, bo ta krusa kaya bai beach. Kiko mi ke men ku beach? Nan mester haña un kaminda ku nan ta pone nan parasol, nan kona, hendenan pa swipe, ku hendenan por bisa boso kiko, nan mi ku bebe, ku kome, pone riba mi kuenta di mi kamber. Facilities ta. Nan por haña si of no? Pasobra esei mi ke men, pasobra si bo do, si bo nenga, bo tin ku nenga tur. Bo tin ku nenga tur. Anto einan ta e e e e dolor di kabes ku nos ta mirando i ta p'esei nos a manda buska ministro di ekonomia, pero ministro di ekonomia ke duna un kontesta pa keda bon ku Dios, keda bon ku diabel. Aunke na final e ta bisa mi ta spera ke dos ministronan por sinta ku otro anto anto yega na un entendimiento. E ta mandando su kolega Ursula un mensahe, pero Geoffrey bon bo keda meimei pasobra e problema aki ta bai sigui. E problema ki ta bai sigui. Awor ta bisa no, e tereno, Ursula ta bisa Embassy no tuma e tereno kinan. Esun diesinco meter despues, esei ta ok. Awor Deb ta bisa mi por dun'é pasobra esei ta tereno ku nos a duna jet ski, ke mende aki, water sport. Nan e kaba. Pasobra e kit'é for nan por duna un hotel. Ke loke mi ke bisa bo ta e gobierno ta trahando bruha. Ta mes kon. Gobernashon ta kontinuashon i si gobièrnu di mep o red a duna nan esei, awor bosnan a sinta, nan a kohe e kartera, hal'é, separ'é di medio ambiente ku infrastruktura, anto bos ta bin par'é, anto e ora di bira un problema. E ta bira un problema ora ku, wak, si Speed bai pidi un tereno awe, mi ke bai traha un un hotel dilanti di beach, anto mi ke hasi torno ku bol, Speed nan ta loko mañana, mi ta traha un hotel na Arashi. Anto kita ful e Arashi beach pasobra mi ta traha mi hotel ei dilanti. Gobierno bisa no, no por, pasobra ROPV, ku mi sa kual lei, beach policy, diferente nomber, di bunita nomber, pero kono ku no ta mara den lei ainda. Of por lo menos ta kono ku a bin despues ku vergunningen a wòrdu otorgá kaba. Ora bon, Embassy ta Morris Neme hier, no? Defunto Morris Neme, mi ta bisa shen aña pasá, pero mi no ke men letterlijk shen aña pasá, pero hopi aña pasá, bo gobierno di mep. El a hañ'é. Bo gobierno di mep, Morris Neme haña tereno. Pa nos bai bek, pero no kere ku ta ayera mainta Evelyn Wever a dun'é. Anto eri, kon bo ta duna hendenan aki un vergunning? Bo ta laga nan traha e hotel, bo ta manda nan permiso pa traha tunnel, dal bai. Abo paga tuko, abo paga pa leg aan e beach. Mi ta duna boso dos hotel e beach. Divi, Embassy. Divi ta traha su beach, einan. Awor yega turno na embassy, no, para. No por. Ke men, bo no mester ta ni hurista. Bo mester tin djis common sense i realisá ke koki no ta bon hinká den otro. I ni kuantu, no, pero pa naturalesa, pa kiko, pero e no ta make it right. E no ta make it right. Tin un hotel di hopi miyon para einan. Mi tin duele di meneri. Un ta ama hinka mi sèn. Mi tin sèn hinka den tampoko, pero Tin ora mi ta wak e, mi ta pasa den auto, mi ta mira e hotel. Anto mi ta puntra mi mes, e meneer ke ta drumi oké anochi? Pasobra bo tin un debe riba bo lomba. Bo tin e lendersnan riba bo, banko riba bo. Hotel no ta yena pasobra riba TripAdvisor tur kaminda hende ta bisa nan, no, akinan no tin beach, no bai na hotel i no tin beach. Turista ta yega te einan bisa bo, pero where's the beach? No beach? Oké, no, kambia, mi ta bai un otro hotel. Bo ta kere ta normal? Anto bo tin tur bo kartanan tur pasobra Geoffrey ta bisa si bo mester puntra por mi Geoffrey fi 2018 la haña nan fi Jaime Cruz e tin tur su kos reglá i Jaime ta bisa bo manera mi a lesa bo por pidi prekario ora e beach ta aangelegd ke men ora e beach ta kla ma shon awor ku mi a haña porfin e aanlegvergunning di Evelyn. Anto ora nan a kuminsá, kiko a pasa? Ursula bini nan, No, para ko, para ko, eh, ke bringa, eh, ami ta manda, mi ta gobièrnu, nos ta lei. Ok, a para ko. A pasa lunas, Ursula no tuma un desishon. Ursula bisa, No, aparte di aanleg, ami tin ku duna un eksepshon. E no dun'é. Te awe e no dun'é. Nan a bai fiktivo weigering kuné. Pero asina nos ta trata nos invershonistanan? Nos ta papiando di un hotel traha caba, Rubiano traha ni den. Inversion, ora bon, ora mi bisa inversion, no? E hende aki no a bin cu nan cement di Merca bin bashe na Aruba, no? Ta aki na Aruba nan a cumpra cement, aki na Aruba nan a cumpra bloki, ta aki na Aruba nan a cumpra pavers. E pool, tres, cuatro pool grandi nan, un ta fe Merca nan a bin cune den container. Ta Crystal Pools ki nan a haña trabou. Loke mi ke menta ke plaka drei den nos ekonomia. Hopi kompania rubiano a probechá di konstrukshon di un hotel. Anto awor nos ta par'é. Pa, pa, pa kin? Anto nos ta mira i mi, mi, mi tin hopi konfiansa den Geoffrey Weber, e ta un hurista, ta un abogado i ta un bon abogado. I, i e manera ku el a bisa korektamente, el a representá hopi invershonista den pasado. I Geoffrey bo mester por sa ku e koki no e koki no ta right. Bo mester por sa ku e koki no ta right. Bo mester por sa ku e koki tin emoshon den dje. E koki tin willekeur, e koki tin emoshon, e koki tin intriga den dje. I abo sa mihó ku tur hende ku aki rato ora politiek uit, that is the day after. Abo tambe tin ku bai sigui traha mañana den komunidat. Abo tambe tin ku bai run bo bo bufete di abogado. Bo ke bai ke mancha aki riba bo riba bo lomba? Bo ke bai ke mancha aki ku bo tabata parti di un gobièrnu kontra invershonista? Ami ta sigur ku no. Pens'é. Tin un norma 56 minüt chora. E koki no ta bon. Un koki no Mi, mi, mi ta sinti ku e ta, e ta fastioso, e ta pisá, pero un hende ku bis'é. Pasobra bo si kita pret, mañan gobièrnu ta kai òf ta bin elekshon, gobièrnu ta kambia, esun ta bira bai, esun ta bai traha abogado bèk, Urso ta bai traha na La Quinta bèk, Evelyn ta bai seke su tata pasobra e tin bufete di abogado ta ward'é. Bo sa ken tin paga daño i perhuisio? Anos, nos yunan. Nos nietonan, nos tin bai paga un daño perhuisio. Of nos ke bai bek den añanan nobenta ora ku nos ta kòrda Ramada Renaissance a keda para einan of Table di Beta Hotel a keda para einan, Plantation Bay a keda para einan. Einan nos ke bai bek? Ke hotel aki ta lanta bai laga un ruina tras despues no ki nos hasi ku e hotel? Einan nos ke bai bek? No tòg. Ke men ban hasi konta na drechi si. Sea nos ke nos ke desaroyo of nos no ke desaroyo. Bo ke bisa mi, ey, chek un trabou pa mi yu no. Oke, aki nan e por haña trabou. Si, pero no, min ke, min ke, min ke, min ke pa nan kita tereno, min ke konstruí, min ke kita beach, min ke kita esaki, min ke kita esaya. Kòrda bon, un ta arashi beach nan ta bai kita no. Esaki ta un beach ku no ta eksistí. Nan ta bai traha un beach. Un ta kita, nan ta kita beach. Nan ta leg aan un beach kaminda ku no tin un beach. I nan ta trahando un beach i nada a pareko. Awor balaga Divi trahe den banda sin. Ku tur respet, pasobra Divi hasi nada malo, no komprende mi robes. E ta bai un mesun vergunning, se hopi mesun fecha tambe. No, ta un vergunning pa nan dos. Divi ta lege an, abo ta lege an, ento Jaime ta manda bisa nan, Gobierno no ta paga niun sen, boso ta paga tur ko i boso ta ta deklará gobierno schadeloos. Ke men, kiko pasa laki pasa, e gasto ta keda pa boso dos, boso no por bereken nada pa gobierno. Ku ta un kos standaard pa gobierno. Gobierno ta lava man, boso boso kuenta. Mañana bo bai kopi bou haña un sorpresa ku un tubo, un ko, abo tin ku pag'é. Pero mi ta kere embassy, embassy mester a traha su beach pareu ku esun ku Divi a traha. Pasobra no ta ta kla. Ya, esei mi sa, mi ta E hotel no ta Tin kla. uso p'e. Ora ke ta kla pa uso p'e, ora bai trah'é. I e beachnan E gobierno a camina camina. I e beachnan ta publico. Esei ta hami, ah beach. E beach na Hyatt ta publico. E beach na Marriott ta publico. E beach na Rio ta pu-, tur beach na Aruba ta publico mi Guests rumannan. ta us'é, pero si ami ke yega ku mi jug, ku mi bòt di biña, ku Niun mi hende ijs, mi no por kai halí, sinti nan, hala mi. niun hende no por hala. Loke ku ta pasa, p'esei mi tin ku splika un ratu si. Pa bo no komprende robes. E beach ta publico, bo por yega, ma Speed ta bisa ku bo jug, bo ta bai landa ku bo serbet riba bo jug, niun hende, niun security por bisa bo nada. E beach di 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 hotel, loke ta di hotel por ehempel ta e palapa, nan a trahe. Anto bo por bai sinti bou, nan ta kobra bo huur, ke kon, pasobra e ta di nan. Pero e beach no. Awor aki nan ta meun ko. Ni nan stoel tampoco. E stoel, e stoel tambe di nan, bo bin ku e stoel toch? Bo tin ku bin ku bo stoel for bo kas. Pero si bo bai sinta riba stul di hotel, rèk bo pia bou bou parasol, pidi nan un piña colada, enton yo ri ruman bo debe pag'é. Esei ta un otro asuntu. Pero e beach no. Tur beach na Aruba ta público, na Ritz Carlton, na tur. Pero nèt na Embassy i nan bo ta bin hasi un drama. Mi ta haña, p'esei mi ta purba splika Geoffrey, e no ta Embassy. E ta un intriga, e ta emoshon, e ta rabia di un grupo chikito. Ku tambe nos a skucha, pero nos ta bai skucha a kosto di henter un invershon multimillonario. Tata i mama di famia ku posiblemente por hasta pèrdè trabou si koki no bai dor. I mi ta komprendé hoki ku e invershonista dor ku e no ta kedando kla ku e beach, e no ta kumpli ku loke ku el a primintí e bankonan i e lendersnan, awor ki ta hende ta paga èkstra interes pa luna. I ta mas ku un miyon florin. Hopi mas ku un miyon florin. Bo ta kere ta fair? Ami, ami ta gusta pa nan e hende ki ta wak nos manera rubiano sinbergwensa. E no ta fair. No ta fair ora bo primiti un hende un kos, dun'é un permiso, anto halverwege no, ami ta kambia di idea. En ta bunita si abo mañan bai banco, bai bo banco fia 200.000, 300.000 florin pa bo cumpra bo cas. Nan ta bisa bo tur luna bo mester paga 3.000 florin pa luna. Bo tin seis aña ta paga 3.000 florin pa luna, anto di e bankero lanta loco bisa no, awo bo ta paga 10.000. Dikon? No, pasobra mi a cambia regla. Un por, mi tin un deal cu bo cu pa 20 aña mi ta paga 3.000 florin pa luna, esei mi por paga. Bo no por cambia un afspraak halverwege. E no ta bai. I ora bo hasié tòg, e ta bin ku konsekuensia. Pero ken ta bai asumí e konsekuensia? Esei ta mi doló. Ta nos pueblo tin ahí. No, pasobra e gobièrnu ta lanta bai, mañana ta bin otro gobièrnu bisa no, nos si ta pro invershonista, duna nan tokó. E daño i perhuisio ta keda kore. Esaki ta un kambio di gobièrnu ta no, antes ku a pega no. Pasobra e lo ta tene. Ta tene kaba. Aki nan a separá e karteranan di infrastruktura ku medio ambiente, esun di medio ambiente bai bringa esun di infrastruktura. Ami no ta comprende e cos aki. Cu ta hopi erg y y ami no sa con ta haci. Mi no sa. Pero prome cu nos termina shownan, corda cu si bo tin problema cu sangura, fruminga, raton, djaca, bay na Primito. Yama nan 588 4000 y nan tin un kiosco tambe net pariba di Nagico cu Subway na Dakota. Nan bo ta papia cu nan, nan ta bende bo insecticida corecto pa abo mes haci uso di djele den bo cura of riba bo propiedad pa caba cu tur insecto cu ta molester. E restaurantnan di Wine and Dine nan ta habrí, Surfside Beach Bar, bo ta haya kinan tambe na e Café de Plaza, bo ta haya Que Pasa, bo ta haya Fishes and More, bo ta haya em, e, e Hadicurari, bo ta haya Mumba y tur esnan cu tin e bandanan cu ta di Wine and Dine, cu ta restaurantnan hopi, hopi bon. Salt and Pepper tambe, bai saborea bo desayuno di Salt and Pepper, tremendo cu ta, bai, nan ta warda bo. Anto Dental Solution ta e alegria pa hopi hende na Aruba. Pasobra tin biaha bo sa no, un djente a kibra no. Tende brother, nan ta saka e djente ei kompleto, su reis etcetera, pasobra bo ta drecha mas, nan ta pusha un djente nobo, un implante di djente. Implante. Pasobra tin nada mas dushi ku bo tin tur bo djentenan den bo boka pa bo por kome trankil, kou manera bo ke. Implante aki ku nan ta pone pa bo, tur kos ta sigui normal den bo bida. Bo por kou, bo por hasi tur kos, morde, etc. I ta na Dental Solution nan ta hasi esaki pa bo. Yama nan 585 32 55 i mi ta kere bo sonrisa mester ta perfecto. I esei ta danki na Dental Solution ku e strukturanan di bo djente. Um, kòrda bon tambe ku Gloria ta warda bo. Gloria ta habrí. Gloria, fi mainta trempan bo ta haya bo Starbucks, bo koffie, bo te, bo desayuno. Tambe bo ta haya Let Us Eat, Pizza Pizza, ice cream. Bo ta haya Stay and Play, pa muchanan por hunga durante durante ora djatardi. Bo por wak bo movie, bo por bai tambe um, check Olive Garden, tambe PF Chang. Djasabra bo bai PF Chang, masha dushi mes. Kasá tambe a kome bo mesa barika yen. I p'esei nan ta warda bo na gloria pa bo pasa ratonan hopi hopi dushi. Airtec tin bo airco, kòrda bon, Black Friday ta full november na Airtec. Airconan ta kuminsá na 699 florin pa un di 12000 BTU. Bo kamber ta fria nechi nechi, friu friu. I esei ta ku Airtec ku tin su kampaña ora aki di full november, Black Friday. Pasa bishita nan un rato of yama nan 583 9944. Clyde ta warda bo ku su servisio, un make-up, un estilo spesial. Bo ke reserva na Clyde su Beauty Salon? Awel, 583 0700. Nan ta spesialista den koló. Bo ta bai hasi un boda, tin un boda, bo ke un look nobo? Awel, nan ta fixe pa bo. Clyde ta handle e nechi nechi pa bo. Bo ke si ta beyesa i asuntunan di boda, nos por handle e pa bo. Bo ku koló vibrante ku ta duna briyo na i na bo style. I tambe deskuentonan eksklusivo ta loke bo por haya tambe serka Clyde. I si bo ke un new look, Clyde ta fixe pa bo tambe. Asina ta pasa un rato serka nan o yama nan I kla bo ta hasi bo sita. Apex! Apex ta keda na Barcadera. Bo mester santo pa basha, santo pa pleister, blok i pavers, yega na Apex. Yega, yega na Apex. Nos ta deliver koki pa bo te den bo porta of riba bo tereno di konstrukshon. Esei ta ku Apex. Cement fresco tur dia. Bo ke un servisio korporativo di kurir bode ku proof of delivery? Hasi uso, bo laga bo kompania hasi uso di e servisio aki di Post Aruba NV. Yama nan 592 0804. Esei ta e number di telefon. Blossoms tambe ta warda bo. Blossoms kumsa reserva pasobra nan tin nan Christmas dinner menu. Yama nan awo 586 3388. Cinco nan ta habri. Reserva, prepara pa bo temporada di fin di aña. Bo tin bo kumindanan nechi i bo kerstdiner kompleto aya na Blossoms ku ta warda ariba bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, no duda, yama un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e drechamentu ta bai mas rápido pa ku bo vehíkulo. Smart Systems Security. Abo ke biba safe, bo ke biba sigur, hasi uso di e servisio di Smart System Security. 588 4259. Nan ta brinda bo seguridat 24 shete hasta ku patruyanan riba kaya. A to Z Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas den temporada di awaseru aki, ha, wèl no duda. Yama 741 48 dies. I nan ta manda nan personal ku ta kla pa yuda bo. A to Z ta warda ariba bo yamada pa nan salba bo ku e lèkmentu di dak. Atco Heavy Equipment. Bo tin ekiponan pisá ku bo ke move di un lugá pa otro? Hasi uso di e servisio di Atco. Atco Heavy Equipment. Si bo ke basha un edifisio abou, bo ke rosa un tereno, hasi uso di e servisio di Atco Heavy Equipment. I e set on des Ta di Office Systems Aruba. Esaki ta e stul ku abo por usa sinta oranan largo sin ku den futuro bo lomba bo ta sufri di lomba. Esaki ta e sit on this di Office Systems. Frankrijkstraat dies. Einan e ta situá. Tur otro material ku bo mester tambe pa ofisina, aki bo ta haye. Bishita nan, nan ta warda bo ku un servisio tremendo i hopi amabel. Nagico, e seguro kaminda bo por bo por sigurá bo vehíkulo i na pia lo bo no keda nunka. Sigurá bo propiedat, bo hopi benefisio èkstra. Sigurá bo vehíkulo pasobra tin biaha kosnan bo pasa, bo bai un flat tire, bo ta bon bistí, bo ke bo ke shusha. Awel ora bo ta yama nan no, bo ta kliente di Nagico, e ta kobra bo, e ta inkluí den servisio. E ta un benefisio ku bo tin komo kliente di Nagico. Sera yabi den auto, bo no mester paga un kompania 75 euro pa bin habri bo loki bo auto. Nan mes ta bin habié pa bo gratis. I asina tin hopi kos mas ku bo ta benefisiá bo mes ora bo ta sigurá na Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo ke service bo auto? Awel bo mester oil filter, bo mester air filter, bo mester fuel filter, bo mester azeta etc. CarQuest ta kla pa yuda bo ku e servisio aki. Fast Ticketing Branch. Ta keda riba LG Smith Boulevard, pegá ku ku Wendy's riba Boulevard. Nan ta warda bo pa duna bo e servisio kompleto, servisio kompleto. Awel e ora ei bo ta ye pasashi bo bai unda ku bo ke, unda ku bo ke. Bo ke bai Merka, nan ta bende bo ticket pa bai Merka. Bo ke bai Venezuela, nan ta bende bo ticket pa bai Venezuela. Bo ke bai Colombia, por. Bo ke bai Hulanda, por. Col, tur caminda. Corsou, Boneiru, Sint Maarten, e pronto si bai Boneiru, tene? Si nan pidi nos bai un rato seka kunuku di payuku. Kora tambe riba Inter Island Express. Esaki ta caminda ku bo por hiba bo karga bo dokumentonan ku bo ke hiba entre Aruba, Corsou ku Boneiru. Nan mes tin nan avion. 5880640. No ta depende ningun hende. Eco Gas, tene aki pronto na San Nicolas. Awoki na Tanki Flip, paga na bentana y sigui bo caminda. Esey ta um, Eco Gas. Bo ta paga na bentana, nan mes ta yuda bo saca boter, pone boter, etc. Etc. Esey ta cu e servicio di Eco Gas cu tey pa bo. Um, un cos masha bunita mes cu mi kier echt pasa awe ta prome cu nos eh, termina nos noticiero pe dia di awe ta lo siguiente. Um, sí. Um, ta lo siguiente. Um, ku manera bo kora, ta tin un kachó, ta tin un kachó. Wak pa mi, um, amigo, den e chat group, wak rato pa mi den pura. Wak mesora, mesora aki pa nos pone. Um, ta asina aki ku bo ta kora bia pasá na, na un adres den Sabaneta segun mi. Aha, un kachó Pata pata di karpata. Si bo sta kora, no? Si ku bita naya e kachó tabata yama. Kachó tabata kasi morto. Wowo horei un ta koi mira millones di karpata riba su kurpa. Tu kaminda. Awor shownan Luna Foundation. A rescue e kachó aki. Nan a bai na e adres, nan a buska e kachó, nan a bai kuné. Nan a duda ku e kachó lo skapa. E ta un pitbull. Kachó tefi, etcetera. Awel, shona, mi tin bon notisia pa bosnan. Kachó a rekuperá, un merikano a namorá di e kachó. E di, Mi kere, mi ke adoptá e kachó aki. Mi ke ta pa e ta parti di mi famia. Awel, awe, un rato pasá, e kachó aki a sali pa Washington. Pa Washington kaminda su hogar nobo, su famia nobo ta warda riba dje. I mi por bisa bo ku el a kohe vuelo di Copa Airlines via Panama. Di Panama e lo sigui pa pa Washington. Ke men esaki ta loke mi kier a bisa bo em awe ariba loke ta e un bon notisia i bunita notisia ku nos a kaba di haya awe for di Luna Foundation ka rescue kachó aki i a keda ku nete final. Pero danki tambe na un of otro veterinario, oficina di veterinario ku tambe a sa ku man i yuda pa awe kachó ki ta na bida, 100% di salud i pa sigui ku e e e su bida, pero awor ku un famia nobo ku si ta stim'é i ta kuid'é. I el a sali via Panama pa Washington kaminda ya kaba e famia ta wardando riba dje mañan pa ora ke yega e bira parti di nan famia. Kachó a wòrdu reskatá. Aruba, nos a na final di otro notisiero di Enfoke. Sunchi dushi pa un dushi siman. Mañana nos ta un biaha mas ku otro notisiero di Enfoke. Pasa un felis merdia. Bai poko poko. Ariba kaminda.